Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктуну бастыбыллах күөх экран өйө көрө сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардахсын ытыллар саҥа күн биэринилээн саллаҥатыахпыт Ньургуяна Ботуева Уонна Микиитэ Айанньыта үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини холбоноҥҥут көрүҥ уонна биһигинниин бу үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ. Сэтинньи ый маҥнайгы күнэ ол курдук сахаларга сэтинньи ый сахаларга баай байанай ыйа дэнэр үгүс киһи сүгүрүйэр ыйа кыһыҥҥы ый идэһэ муҥха булт кэмэ кыстыкка толору кэйбинэн киирии кэмэ буоларынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги баай барыылаах тойон убайбыт Байанай ыйынан хаҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онон үүммүт саҥа ыйга биһиги санаабыппыт эрэ барыта сатана табылла туруохтун уонна билигин буоларын курдук хас саҥа ыйга биһиги алгыс баһын иҥэриниэххэ. Хук, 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 хук. Дьолуну тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно. Кыһыл саһыл кымньыылаах, ойбуур оонньуулаах, көй боллох сэксэ олохтоох, сөҥ сөгөлөөн тусаһалаах, эһээ диэтэххэ эһээ диэччи, бардам тутуу, барылы кэскил, барыылаах баай байанай тойон эһэ. Бэттэх көрөн мичик. Дом. Алгыс баһа сыаланнын сэтинньи баай байанай ыйа диэтибит уонна үгүс сахалар кэтэһэр күүтэр сүгүрүгэр ыйдара буолар билигин хассыардааҥы дьэ күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүүрбэкки күнүһүн 16 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Илин эҥэр улуустарга 22-13 градуска тиийэ тымныйыаҕа, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 27, күнүһүн 14 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 25, күнүһүн 19 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 24, күнүһүн 20 градуска тиийэ тымныйыаҕа, арҕаа улуустарга 27, 21 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 25, күнүһүн 20, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 19, күнүһүн 19, 13 градуска тиийэ тымныйыа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 31, күнүһүн 22 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 11-13 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Өссө төгүлүтү хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит хассыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө хассыарданан эфиргэ республика сонуннара. Өрөспүүбүлүкэҕэ элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытаалынай өрөмүөнү оҥорууга саҥа рекорд олохтонно. Хапытаалынай өрөмүөн пуондата регионнааҕы оператор быйыл 204 дьиэни сөргүттэ. Бу урукку сыллардааҕы көрдөрүүнү лаппа куоһарда. Биэс сыл иһигэр Саха сиригэр 919 элбэх квартиралаах уопсай дьиэни тупсардылар. Бу сылга Нерюнгрига, Дьокуускайга, Жатайга, Алдаҥҥа, Бүлүүгэ, Үөһээ Халымаҕа уонна да атын куоракка, улууска 204 диэн уопсай дьиэ саҥалыы көстүүлэннэ. 2005 сылга диэри былаан быһыытынан үс аҥаар тыһыынча дьиэ истиин-тастыын тупсуохтаах. Онтон быйылгаттан Россияҕа дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба систиэмэтинэн тутар өрөмүөннүүр программа үлэлээн саҕалаабыта. Манна кэлэр уон сыллааҕы үлэни учуоттаан түөрт аҥаар триллион солкуобайы аныахтара. Бүтэһик 5 сылга эпипи курдук Саха сиригэр 919 уопсай дьиэ өрөмүөннэммит, 19 сыллаахха 123 дьиэни сөргүппүт буоллахтарына, бу сылга көрдөрүү 204 дөҥҥэ тэҥнэстэ. Сакаастааччы уонна бэдэрээттиир тэрилтэ хапытаалынай үлэҕэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, өрөмүөн тэтимнээхтик ыытыллар уонна болдьоҕун иннинэ түмүктэнэр. Күн бүгүн хас да эбийиэккэ үлэни үмүрүтэр түһүмэххэ сылдьаллар. Соторутааҕыта киин куоракка Хабаров аатынан уулусса Хүрбэ сэттис нүөмэрдээх дьиэтин хамыыһыйаҕа туттардылар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр пуондаҕа биэс ый түмүгүнэн 2600 киһи көмөҕө наадыйан биллибит. Кинилэри 32 социальнай үлэһит сүрүннүүр, 17 координатор Дьокуускайга, 15 улуустарга үлэлиир. Бу салааҕа үлэни үүннүүр-тэһиинниир хас биирдии координаторга тыһыынча кэриҥэ киһи сыстар. Кинилэр истэригэр байыаннай сулууспа бэтэрээннэрэ, байыастар дьиэ кэргэттэрэ бааллар. Пуонда исписэлиистэрэ элбэх өҥөнү оҥорор киин, доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин, дьарыктаах буолуу киинин үлэһиттэрэ араас ыйытыыга хоруйдууллар, өйөбүл миэрэлэрин туһаныы тула сүбэ-ама биэрэллэр. Бу сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн уопсайа хотугу улуустартан балтараа тыһыынча сайабылыанньа киирбит 506 киһиттэн киирдэ. Биһиги сыалбыт диэн улуустар дьаһалталарын кытта ыкса сүбэлэһэн биир ситимнээхтик күүстээх уонна күүстээх үлэни ыытан СВО кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр толору өйүүрбүт өйүүрбүт буолар. Ыйтыылар баар буоллахтарына биһиги нүөмэр төлөпүөммүтүгэр 506 506 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. Оскуолаларга политехническэй үөрэхтээһини хайдах кэҥэтэр туһунан Ил Түмэн үөрэххэ культураҕа сис кэмитиэтигэр ырыттылар. Өрөспүүбүлүкэҕэ инженернэй техническэй идэлэргэ туһаайан билигин 39 оскуола үлэлиир. Кинилэр бииргэ түмсэн, оҕо аймах научнай түһүлгэлэргэ кыттар, куруһуоктарга сылдьар, технопаркаларга дьарыктанар. Ону таһынан промышленнай тэрилтэлэр кылаастары арыйаллар. Ол гынан баран кадр боппуруоһа, оборудованиенан хааччыллыы, үбүлээһин, онтон да атын өрүттэр ситэ быһаарыыны эрэйэллэр. Бу туһунан көрсүһүүгэ ырыттылар уонна ол түмүгүнэн техническэй үөрэхтээһин концепциятыгар уларытыыны киллэриэхтэрэ. Көннөрү оскуолалардааҕар политехническай оскуолаҕа үлэлиир ыарахан, үөрэтэр даҕаны киэҥ. Онон буолла эбии онлайн курстар, эбии лабораториялар, симулятор тренажердар уонна да атын оттон эбии оборудование элбэх наада уонна мастерскойдар наадалар, технопарк, кванториум наада. Билиҥҥи ити үөрэхтээһин уонна Россияҕа научно-технологическай хайдыы стратегиятыгар да этиллэн турар политехническай өттүтүн үөрэхтээһиҥҥэ күүһүрдэргэ диэн. Культура искусство эйгэтигэр кэнэҕэһин үлэлиэхтээх, бу салааны сайыннарыахтаах ыччат нуучча драматическай театрыгар тоҕуоруста. Кинилэр бары культура араас үөрэҕин кыһатыгар быйыл туттарсан киирбиттэр. Бастакы куурус устудьуоннарын күнэ үгэс быһыытынан сыллата буолар. Тэрээһин иитинэн бастыҥ устудьуоннар ситиһиилэрин көрдөрөр быыстапка үлэлээтэ. Ыччат дьон культура эйгэтин туһунан элбэҕи биллилэр, искусство үлэһиттэрин кытта билистилэр. Итиэннэ эдэр дьон дьоро тэрээһиҥҥэ бүтүн Россиятааҕы бастакылар хамсааһыннарыгар киирдилэр, Пушкин картатын туттулар. Манан сонуну түмүктүүбүт. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин сулустарбыт туу билгилиллэрин көрүөххэйин. Хой бэлиэлээхтэр дьон тылын сүрэххэр чугастык ылыныма, кыраттан санааҕын түһэримэ, саҥа саҕалааһыҥҥын уһун кэмҥэ былаанныырыҥ ордук, үчүгэй настарыанньаҕын тулалыыр дьону кытта үллэһин, оччоҕуна саҥа доҕоттор да эбиллиэхтэрэ. Оҕус бэлиэлээхтэр кыайыгар эрэлгин хаһан да сүтэримэ, доруобуйаны көрүнэргэ, дьарыктанарга үчүгэй күн. Өйгүн үчүгэйдик үлэлэтэн эбии харчы киллэрэр туһунан толкуйда. Өйдөөх холку, үптээх киһи күүстээх. Игирэлэр бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэ дьулус, эрэллээх дьонтон туһалаах сонуну истэҥҥин туһан. Барыта санааҥ хоту буолуоҕа, эрэллээхтик инники соруккар хардыылыыр кэмиҥ. Араак бэлиэлээхтэр дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт, тыл ахсыма. Эйэлээх олохтон ордук дьол суох. Докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол. Хахай бэлиэлээхтэр үлэҕэр аһара ноҕуруускаланыма, сэниэҕин инники үлэҕин-хамнаскын былаанныырга хаһаан. Харчы чаһыгар эмиэ үчүгэй өттүгэр хамсааһын буолуоҕа, таптал иэйиитэ үөрүүнү, өрө көтөҕүллүүнү бэлэхтиир. Кыыс бэлиэлээхтэр бэйэҥ тула элбэх киһини түмэ сатаа, чугас дьоҥҥор улахан болҕомтото уур, баҕа санааны олоххо киллэрэргэ харса суох буол. Элбэх билсиһии-көрсүһүү, истиҥ сыһыан улахан оруолу оонньообот, бэйэҥ дьаныардаах майгыҥ төһүү буолар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр докумуоннаргын үчүгэйдик илдьэ сырыт, бэрэбиэркэлээ, өс киирбэх көрдөөх буолартан куттаныма. Ол хаачыстыбаҥ уустук да сыалы ситиһэргэ күүс буолуоҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа инники хардыыны эн оҥор. Скорпион бэлиэлээхтэр билэр дьонуҥ эйигин күүс-көмө буоларыҥ иһин олус диэн убаастыыллар, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаныҥ бөҕө ол эрээри тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, алҕас сыыһа саҥараҥҥын дьону өһүргэтиэҥ. Охчут бэлиэлээхтэр уруккуттан мунньулла сытар дьиэтээҕи үлэлэргин үмүрүтэргэ табыгастаах күн алтыһар эйгэҕэр эйигин сөбүлээбэт дьон элбэх, ол эн ис туруккуттан, майгыгыттан буолуон сөп, мэлдьи тыал ханна үрэринэн сылдьыма. Чубуку бэлиэлээхтэр соһуччу сонун истэн, онтон бэйэҕэр туһалаах өттүн иҥэриэххин сөп. Докумуону кытта үлэҕэ ситиһии күүтэр, кистэлэҥҥин кимиэхэ да арыйан биэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр улахан суолталаах, ыарахан сыаналаах малы-салы атыылаһарга табыгастаах күн үүммүт, соччо билбэт дьоҥҥор бэйэҥ кыаххын дакаастыы, көрдөрө сатаама. Балыктар, ыксаабыт санааҕар сыыһа быһаарыныы ылынаҥҥын иирсээҥҥэ киириэххин сөп, дьон тылын бэйэҕэр аһары чугастык ылыныма. Үөрэ-көтө үчүгэй эрэ санаан сырыттаххына, барыта этэҥҥэ буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, үөрүү-көтүү аргыстаах ситиһиҥ эрдээх эрэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук Кындыкаан академиятын иитиллээччилэрэ Кытайга аан дойдутааҕы фестивальга Гран-при кыайыылаах аатын сүктүлэр. Кындыкаан этно-акробатическай академия оҕолоро 12 төгүлүн ыытыллар Русский Харбин 2023 култуура уонна искусство аан дойдутааҕы фестивалын кыайыылааҕынан буоллулар. Невероятная история Кындыкаан диэн устуоруйаны дьүһүйэн көрдөрдүлэр. Академия директора Лена Иванова Ылаахова этэринэн хамаанда туох баар кыһамньытын ууран туран үрдүк таһымҥа кытынна диэн үөрүүлээх сонуну үллэстэбит. Салгыы бара буоллахха, модуттар эбэлэрэ көмүс хатырыктааҕынан күндүлээтэ. Ол курдук, өрөбүл күннэргэ Нам улууһун модутугар Олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн икки күн нэһилиэнньэҕэ анаан муҥха тэрийэн көмүс хатырыктааҕы хаһаннылар. Муҥханы нэһилиэк аҕам саастаахтарыттан биирдэстэрэ Василий Сыроватскай иилээн-саҕалаан, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн салайбыт. Күөх Боллох тойон күндүлээбититтэн үтүө үгэс быһыытынан кырдьаҕас биир дойдулаахтарыгар уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр бэрсибиттэр. Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр сылдьар буойуттарга анаан икки куул собону улуус дьаһалтатыгар аҕалан туттарбыттар. Сэтинньи төрдүс күнүгэр биһиги норуоттар доҕордоһууларын бэлиэтиибит. Онуоха үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Искусство киэһэтэ Дьокуускай куорат олохтоохторун ыҥырар. Киэһэ 5 чаастан 11 чааска диэри буолуоҕа. Манна творческай көрсүһүүлэр күүтэллэр. Төрүт сахалыы таҥас туһунан историческай наука кандидатын кытта көрсүһүү, итиэннэ саҥа киинэлэри сүрэхтээһин буолуоҕа уонна Хотон арт-маркет резиденнарыттан косплей күрэҕэ квест ыытыллыаҕа. Ол курдук биһиги саҥа ыйы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт, ол курдук халлаан тымныйан биһиги халлаан тымныытыгар саха киһитэ, хас биирдии саха киһитэ идэһэ астааһыныгар бары күүһү-уоҕу уурабыт. Ол курдук биһиги идэһэни туттуу сиэрин-туомун хара үтүө түөлбэтин айыллан, кэрэ эйгэтин киинин айыллан артыктара айар бөлөҕө убаһа идэһэни туттуу сиэрин-туомун билигин көрүөххэйин. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин Айыллаан култуура киинин иһинэн үлэлиир Айыллаан аартыктара бөлөх көрдөрөр. Ытыктабыллаах сахам дьоно, сэргэтэ, аҕам саастаахтарбыт, эдэр кэнчээриттэрбит бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ Айыллаан аартыктара эһиэхэ анааммыт өбүгэбит үгэһинэн идэһэлэнии сиэрин-туомун саас-сааһынан сааһылааммыт хаахта хостуур курдук биир-биир сэгэтэн кэпсиэхпит, онон болҕойон истиҥ, сэҥээрин уонна көрүҥ. көрүүлүөҕүҥ Көрүүлүөҕүҥ Тыа тыа уолдьаспычча Тыа уолдьаспычча Дьэ бу курдук туттар сүөһүбүтүн дьиэ тэлгэһэтигэр таһааран, ол эбэтэр илин диэки хайыһыннаран баран бу күрүө баҕанатыгар байыахтаахпыт. Өбүгэлэрбит эрдэттэн туттар сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэттэр, таһырдьа туруораллар, үгүөрү соҕустук аһаталлар, маанылыыллар, имэрийэллэр, томоруйаллар. Саха сиэринэн биһиги өбүгэлэрбит идэһэлэрин туттуохтарын иннинэ кулгааҕар сибигинэйэн туттар кэммит кэллэ, айанныыр кэмим кэллэ, биһиги кыһалҕаттан кыһарыйан эйигин туттан эрэбит диэн сибигинэйэн этэллэрэ уонна хаҥас муоһугар эбэтэр муоһа суох буоллаҕына хаҥас кулгааҕар таҥас кырадаһынан баайаллара. Идэһэбитин туттуох иннинэ икки хараҕын баайыахтаахпыт. Субу барыта харыстаныы сиэрэ-туома буолар. Ол кэнниттэн сүгэ өнчөҕүнэн биирдэ охсон охторуохтаахпыт. Өскөтүн сүөһүбүт иһигэр уулаах буоллаҕына, ол эбэтэр оҕолоох буоллаҕына, туспа быһан быраҕалларыгар күөх оту, оттору-мастары эрийэн баран туспа туора тыын быста диэн этэллэр эбит. Ол эбэтэр инникитин сүөһү кута кэхтибэтин диэн ити оҥоһуллар туом буолар. Туттар сүөһүттэн тугун даҕаны бырахпакка, хаалларбакка барытын туска, туһаҕа таһаараллар. Киэһэҥҥи астарын сүөһү иһиттэн үөс тардарын, бүөрүн, быарын, таалын хотороннор сииллэр. Ол иннинэ үөһээҥҥи ордук айыыларыгар, сирдээҕи диэччилэригэр аал уот нөҥүө алгыс этэллэр. Эһиги үөрүүгүт биһиэнэ, биһиги үөрүүбүт эһиэнэ. Ол эбэтэр, үрүҥ күммүт анныгар иэгэйэр икки атахтаах күн ахсын үөрэ-көтө сырыттаҕына, ол нөҥүө үөһээҥҥи ордук айыыларбыт күн ахсын үөрэллэр, көтөллөр. Эһиэхэ анаан айыллаан Аатыктара! Өбүгэбит быстыбат ситимэ, саха тэтимэ, айыллан артыктара. Үлэбитин үмүрүтэн кыстыкка этэҥҥэ киирдэхпит буоллун. Өлгөм үүнүүлээх буолун. Сүрүн суолгут сүрүннэннин. Аан артыккыт аралыннын. Өбүгэбит үгэһинэн сандалыгыт толору буоллун. Ити курдук баай байанай ыйыгар идэһини туттуу сиэрин-туомун биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан айыллаан аартыктара устан тиэртилэр. Махтанабыт. Быйыл Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын олохтоммута 100 сыла. Бүлүү улууһугар чөл олоҕу тутуһар, пропагандалыыр итиэннэ физкультура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбит дьон аҕыйаҕа суохтар көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Киһи доруобуйатыгар хамсаныы улахан оруоллаах, сэргэхситэр суолталаах диир Иван Кондуков аатынан Бүлүүтээҕи гимназияҕа 31 сылын физкультура уонна ОБЖ учууталынан үлэлиир Александр Корякин. Кини олоҕун тухары успуорду өрө туппут, эдэр дьоҥҥо уопутун күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы атастаһар киһиннэн биирдэстэрэ буолар. Чоллох пропагандия буоларын быытан ыраах дистанцияларга сүүрэр этим. Бүтэһик сылларга саамай күүскэ дьарыктанан сүүрбүт сылларым 2001 сылтан 2012 сылга дылы суукканан сүүрүүгэ Саха сирин чиэһин элбэхтик көмүскээбиппит. Команда тэринэ-тэринэ хасты да команданан бараммыт. Онон билиҥҥи ыраах сүүрээччилэр ситиилэриттэн улаханнык үөрэбин. Мин олох улахан чаҕылхай ситиилэрим суох гынан баран, туох баар спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктанабын. Кыра бытааннык уһуннук сүүрүүттэн саҕалаан хайыһарынан, волейболунан, баскетболунан, тенниһинэн, мас тардыытынан, многоборьенынан барытынан дьарыктанабын. Инньэ гынан оҕолору бары көрүҥҥэ барытыгар уһуйабын. Уонна билиҥҥи буолар спартакиаларга куорат дэгэнигэр үөрэҕирии да спартакиаларга барытыгар билиҥҥэ дылы буозаранан түөрт уоннаахтар кытталлар диэбит үрдүнэн билиҥҥэ дылы зачет биэрэн күүскэ кытта сылдьабын. Онтон 85 сааһыгар сылдьар Бүлүү олохтооҕо Григорий Мосов успуорка сүүрүү көрүҥүн өрө туппут киһи буолар. Кини халлаан туругуттан чаҕыйбакка, хаар-ардах, бэл диэтэр тохсунньу тоһуттар тымныытыгар кыһыннары-сайыннары сүүрүүннэн дьарыктанар. Билигин да араас таһымнаах күрэхтэргэ кытта сылдьара киһини сөхтөрөр эрэ. Дьулурдар кэннилэр обычно сылдьааччыбын. Якутскайга 5 километрга бааспыкка бастаабытым. Уонна бу декабрьга эмиэ дьулурдар кэннилэрэ буолар. Онно барарым дуу. Билигин наһаа ырааппаппын. Алта иҥин сэттэ километры муҥутаан барабын. А так легкая атлетика бу сүүрүү ыарахан көрүҥ. Хос ааттаах королева спорта диэн. Ол аата мин өйдүүрбүнэн королева диэн үөһэ олорор буоллаҕа дии. Ону рядом кыахтаах буоллахына рядом мин аттыбар кэлэн олор диэн курдук. Кыаҕа уох буоллахына аллара ыһар этэ. Ити курдук Бүлүү куоратыгар чөл олоҕу тутуһар, пропагандалыыр, итиэннэ физкультура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбит, билигин даҕаны үлэлии сылдьар дьон баара эдэр көлүөнэҕэ холобур буолар. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Ити курдук аҕам саастаах дьон спордунан дьарыктанарын көрөн киһиги үөрүөх тустаах. Онон оттон аҕам саастаах дьоҥҥо биһиги муус өлөрүччүлэрин баҕарыаххайыҥ. Уонна оттон спордунан дьарыктаныҥ, чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Оннук. Инньэ диэн тураммыт оттон хас биирдии кэрэ куо күннэтэ маанымсыйарын уонна киэргэлин симэҕин уларыта сылдьан кэтэрин сөбүлүүр. Онуоха Золотник ювелирная компанияҕа хайдах хаччыны бараабакка эрэ биһиги киэргэли ылыахпытын сөбүн туһунан билигин көрүөххэ. Ханнык да кэмҥэ көмүс киэргэл үйэ-саас тухары сыаналанар күндү бэлэх буолар. Оттон Дьокуускайга куоракка көмүһү атыылыыр маҕаһыыннартан биир бастыҥнара «Золотник» ювелирнай хампаанньа бу ыйы маҥнайгы күнүттэн эргэ көмүһү саҥаҕа тастаһарга олус табыгастаах аахсыйа биллэрдэ. Ол курдук, 595 пробалаах көмүһү 3,5 мөһөөх солкуобайга диэри улаатыннардыбыт. Көмүскүт пробата үрдүк буоллаҕына, оччонон үрдүктүк сыаналыыбыт. Холобура, эһиги эргэ тааһа түспүт, алдьаммыт, быстыбыт, цепочкалаах, браслеттаах, эбэтэр аҥар ытарҕаҕа сүппүт буоллаҕына, ол оннук эргэ көмүскүтүн саҥаҕа атастаһыаххытын сөп. Билигин буоллаҕына, бу соторутааҕыта выставка буолбута, ол выставкаттан олус үчүгэй табаары туттубут. Билигин буоллаҕына, Россия үрдүнэн саамай саҥа оҥоһуктар барыта бу биһиги салоннарбытыгар бааллар. Барытын 3,5 мөһөххө 595 пробалаах буоллаҕына тутабыт. Хэп холобура атын ломбардтарга кин олоннук эргэ көмүһү арыы чэпчэки гына тутар буоллахтарына биһиэхэ хаҥатыттан эргэтиттэн тутулуга суох барыта 3,5 мөһөххө тутабыт. Ол оннук туттаран бараҥыт биһиэхэ төһө грамм туттарбыккытынан сыанатын этэбит. Ол сыанатыгар эһиги тугу баҕар со скидкой скидкалаах сыананан талан ылыаххытын сөп. Золотник салоннарыгар быйылгы быыстапкаттан геометрия формалаах араас бэһилэхтэри, ытарахалары туппут. Онон кэлэр сылга бу тренд буоларын сылыктыыллар. Маны тэҥэ биллэр дизайнердар уран үлэлэрин, аан дойдуга аатырбыт улахан брендер киэргэллэригэр ханыылыы оҥоһуллубут көмүстэн киэргэл эгэлгэтин булуохха сөп. Манна геометрия тренд, мода, онон кытаатаҥҥыт бэйэҕит эмиэ оҥоһуктаргытын саҥардыаххытын сөп. Ман таһынан анималистика, араас кыыллары көмүскэ түһэрэн оҥоруу эмиэ ол актуальнай буолбут, ол оннук оҥоһук бөҕөтө эмиэ туттубут. Он таһынан европейскай дизайн, биллэр дизайнердаах, бренднер дизайнердаах оҥоһуктарын эмиэ туттубут. Кэлин кэмҥэ көмүс сыанатал сыараата, ол иһин биһиги урукку табаардарбытыттан көрөммүт олус табыгастаах этиилээхпит. Ол курдук хеттон бырыһан скидкалаах оҥоһуктар бааллар. Бу балар буола грамм, биир граммнарын сыаната саҥа кэлбит көмүстээҕэр быдан чэпчэки буолар. Он таһынан бу маннык стикердаах изделиялар бааллар сеп. Бу уот диэн стикердаах изделиялар бу балар эмиэ чэпчэки сыаналаахтар биир граммнара. Хас биирдии салон аайы бу маннык табыгастаах этии оҥоһуктара бааллар. Онон кытаатаҥҥыт, эргэ да көмүскүтүн туттаран тураҥҥыт атастаһыаххытын сөп. Бу маннык көмүһэ атыластаххытына эһиги олус сүүйтэрбэккит. Бу маннык этии оҥоһуктара ахсааннаахтар. Ол иһин кытаатаҥҥыт түгэни мүччү туппакка туһанаргытыгар ыҥырабыт. Золотник ювелирнай хампаанньа хайа баҕарар салонугар тиийэн, анал аахсыйаны туһанан, сүүйтэриитэ суох эргэ көмүскүн саҥаҕа тастаһыаххын сөп. Золотник ювелирнай хампаанньа үйэ-саас тухары хаалар күндү бэлэх. Топонимика эҥинэ диэн дьиктилэрдээх да эбит. Саха түҥ былыргы баай историялаах омук. Биһиги улахан суруйааччылардаах, бас-көс дьонноох этибит. Мин сахабын, оҕолорбун, үөрэнээччилэрбин оннук тыыҥҥа иитэн кэллим. Оҕону кыра аайы мөҕөн-этэн сабытыннаран кэбиһэр сыыһа, үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Олоҥхо курдук улуу айымньыны айбыт омук модун духовнай, интеллектуальнай кыахтаах. Ол аата кэлэр кэрэ кэскиллээх. Ото ити курдук биһиги биэриибитин кыратык билиннэрэ түһэр буоллахха, биһиги бүгүн биэриибитигэр хаҥа киинэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа, ол курдук Хапкан киинэ режиссера биһиэхэ Никита Новгородов кэлэйэн ыалдьыттыаҕа, ол курдук оттон салҕыы. Аха, онутун сэтинньи ыйга саҥа сокуоҥҥа уларыйыылар тустарынан Тихандар Медонтов биһиэхэ кэлэн буоларын курдук сэрэдэ күн кэлэн ыалдьыттыаҕа. Уонна бу нэдиэлэттэн саҕалаан үҥкүүлэ бырайыак саҕаланаары турар турарааччы режиссер Изабелла Егорова уонна Гаврил Непомнящий бүгүн кэлиэхтэрэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Алтынньы ыйга 64 километртэн тахса уһуннаах айан суолун өрөмүөн кэннэ үлэҕэ киллэрдилэр. Ол курдук Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Нам, Томпо, Өймөкөөн суолларын кэрчигэр тупсарар үлэ барда. Бу туһунан суол салалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Үлэни куттала суох хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыак ыыттылар. Оттон Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Уус Маайаҕа, Горнайга, Бүлүүгэ, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа, Тааттаҕа өрөмүөн салҕанар. Национальнай тосхол иитинэн эбии 205 километр уһуннаах регионнааҕы уонна муниципальнай суолталаах суолу тупсарар сорук турар. Мархаҕа тутуллар кадет оскуолатын саҥа корпуһа ыччаты патриотическай иитиигэ тирэх буолуоҕа. Күн бүгүн үөрэнэр дьиэ 85 бырыһыана бүппүт. Билигин ититэр турбалары холбоон, бу нэдиэлэҕэ сылаас киириэ. Кадеттар саҥа кыһаларыгар байыаннай дьыала үөрүйэхтэрин иҥэрэр кылаастары, актовай сааланы, түмэли оҥоруохтара. Авангард методическай киин үлэтин кэҥэтэн, өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин байыаннай хомуурга сылга иккитэ ыҥырыа. Тутуу таһыгар хамаанданан кэккэлии хаамарга улахан былаһаакка, сыалы ытар тиир уонна эрчиллэр сири бэлэмнииллэр. Өссө ахсынньы ыйга 125 миэстэлээх интернат бастакы атаҕын туруоруохтара. Биһиги буоллаҕына авангардпыт кадетскай школа именно баазатыгар кини кинини кытта үлэлиибит, кини час курдук. Военно-полевой сбордары оҥоробут үөрэнээччилэргэ, оскуола оҕолоругар, студеннарга сылга иккитэ. Уонна буоллаҕына повышение квалификации оҥоробут учууталларга, бу допустим, УБШ учууталыгар, физкультура учууталларыгар. Уонна атын оннук-оннук военный патриотический тэрээһиннэри оҥоробут. Олохтоох көҕүлээһин барылыгар үп министиэристибэтэ сайаапка хомуйар. Бу тосхол 2017 сылтан үлэлиир. Үтүө хамсааһыҥҥа Саха сирин бары муниципальнай тэриллиилэрэ кытталлар. Быйылгы сылга тустаах программаҕа 600 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Ааспыт сылларга барыл көмөтүнэн уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса эбийиэк олоххо киирбитэ. Оттон ааһан эрэр сылга олохтоох көҕүлээһин тиһигэр 445 муниципальнай тэрээһин баарыттан миллиард 300 мөлүйүөн суумалаах 483 сайаапка киирбитэ. Ол түмүгэр 291 сайаапка бэрэбиэркэни ааһан, 806 мөлүйүөннээх бырайыак бигэргэммитэ. 186 уже протокол, номно протокол толоруллан киллэрэн турар сайтка. Уонна буоллаҕына, ол иһинэн сетүн үс сайаапка номно бэлэм. Улуустар бу холобур Абый, Амма, Өлүөхүмэ, Чурапчы, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Эбээн Бытантай улуустар олох көхтөөхтүк заявкаларын киллэрэн тураллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлигитээҕи Степанида Борисова аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Давид Трофимов Кунг-фу панда иккис чааһын сахалыы тылбаастаан улахан экраҥҥа таһаарыа. Үс сыллааҕыта маҥнай утаа хамсык кэмигэр олорон, оҕолорго анаан бу ойуулук маҥнайгы чааһын сахалыы тылбаастаан куйаар ситимигэр уган дьон сэҥээриитин ылбыта. Быйыл үлэтин салҕаан, ойуулук иккис чааһын таһаараары бэлэмнии сылдьар. Толору тылбаастаммыт ойуулук сэтинньи иккис күнүттэн Дьокуускайга Азия киинэ театрыгар улахан экраҥҥа көстүө. Оҕолор үксүн нууччалыы кэпсэтэр буолан эрэллэр. Онно сахалыы саҥаралларыгар биһиги туох эрэ тирэх буолуохха диэммит билигин үлэлии сылдьабыт. Саха тыла нуучча тылыттан, омук тылыттан олох уустук ураты. Ону нууччалыы холобура биир тылынан этэллэрин сахалыы тылынан биһиги икки тылынан этиэхпитин наада. Ону айаҕар сөп түбэһиннэрэн батаран сөптөөх тылы дьүөрэлээн булан устугу онно сытар. Маннаттан тылбааска эмиэ доҕотторум көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуну манан түмүктүүбүт. Тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон эһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, хаартыскалааҥҥыт, онно үтүө кынаттыыр тылларгытын суруйа ыыталларыккытын сөп. Нүөмэрбит бу. Көстөр, бука барыгытыгар биһиги үтүө күннэри түстүүбүт. Салгыы Тээнэ национальнай нэһилиэк бастыҥ бырайыагын таларга түмүктүүр сүбэ мунньахха Тээнэ нэһилиэгин олохтоохторун туора турбакка көхтөөхтүк кыттарыгар ыҥырар. 2024 сылга нэһилиэнньэ кыһалҕатын чэпчэтэр, сайдыылаах суолга сирдиир бырайыагы талан олохтоох өйөбүл программатыгар киирсэн үбүлэтэр кыаҕы мүччү тутумуох. Быһаарыыны, быһаарыыны ылынар түмүктүүр мунньах бүгүн сэтинньи маҥнайгы күнүгэр күнүс үс аҥаартан олохтоох дьаһалтаҕа Кульбертинов уулуссатын 19-угар буолуоҕа диэн ыҥыраллар уонна биллэрии ыыталлар. Сэтинньи ый маҥнайгы күнүгэр итии истиҥ-таллардаах, хаартыскалаах эйэҕэс эҕэрдэни биһиги ыытабыт. Ол курдук, тапталлаах ийэбит, эбээбит, хос эбээбит Анна Марковна Степанова үбүлүөйдээх 80 сааһын туолар күнэ. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн туругу, саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны барыбытыгар кыһаллан сүбэ-ама биэрэриҥ иһин махтанабыт. Ленскэйтэн Горнайга тиийдэхпитинэ дьэ тиийиэхпит дииллэр. Оҕолоруҥ Степановтар, Мииннэйтэн Федоровтар илдьиттэрин эһэҕэс эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, салгыы бара буоллахха, үөрэх бар, бараммат бай. Билиигэ-көрүүгэ тардыһар саҥа күҥҥэ туох эрэ саҥаны сонуну билиэн баҕалаах көрөөччүлэрбитигэр үөрэх киинин сырдатабыт. Саха Техконсал. Киһи олоҕун тухары үөрэнэр, үөрэнэрин тухары кэрэҕэ тардыһар, онтон кэрэҕэ тардыһарын тухары төрөөбүт норуотугар хардатын эрэйбэккэ үйэлээҕи үтүөнү оҥорор. Сырдык ыраас үөрэнэр кииҥҥэ бастакы көмө оҥоруутун сырдатан, кэпсээн, көрдөрөн биэрэллэр. Нажимаем сильно, но с расчетом того, что грудь продавливается более, не более 5 сантиметров, и вы должны еще следить за подъемом грудины, когда делаете вдохи человеку. Бу Сахатехконсал үөрэх киинэ 2016 сыллаахтан үлэлиир, уопсайа бу сыллар тухары 15 тыһыынчаттан тахса дьону араас идэлэргэ үөрэтэн, билигин олохторун суолун булуммут дьоллоох дьон буолаллар. Чахчы хас да саастаах ханнык да идэлээх дьону өскө үлэлиир хайысханы уларытан, уларытыан биитэр идэ таһымын үрдэтиэн баҕалаах дьоҥҥо Сахатехконсал аана өрүү аһаҕас. Биһи үөрэх киинин быһыытынан бэйэбит лицензиялаахпыт. Ол эбэтэр эбии үөрэхтээһин лицензията уонна обучение рабочим профессиям. Ол аата идэҕэ үөрэхтээһин лицензията буолар да. Оннук курдук ол, ол лицензиябытынан үлэлиибит. Реестрдарга барбыт, Минздрав, Минобор лицензияларыгар барбыт. Программаларбыт аккредитацияны аалар, надзорный органнарга Сахабыт сирин олохтоохторун үөрэхтээһин диэн буолар. Үөрэх түргэн буолар. Икки нэдиэлэттэн саҕалаан алта ыйга тиийэ үөрэхтэр бааллар. Үлэ профессияларыгар үөрэтии хайысхалара олус элбэх. Холобур, медицинаҕа алта үөрэтэр салаа баар, сыаната ортотунан 5400 мөһөх солкуобайтан саҕаланар. Онтон эр дьоҥҥо хайа промышленноһыгар үөрэнэргэ сыаната 16 тыһыынча солкуобайтан саҕаланар, манна 12 хайысха баар. Онтон тутууга уонна суолга үөрэниэн баҕалаахтара 14 хайысхаттан талан, 14 тыһыынча 9 мөһөх солкуобайтан саҕалаан үөрэтэллэр. Өссө элбэх үөрэх хайысхаларын Сахатехконсал сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Биһиги үөрэтэн бараммыт үргүлдьү үлэҕэ киллэрэн биэриэхпитин сөп. Бэйэбит тэрилтэлэрбитинэн, бэйэбит базабытынан бэлэм туохтары, бэйэм үөрэнээччилэри, бэлэм специалистары таһаарыммыт үлэһиттэлэри булаппыт. Үлэлии сылдьар, хамныы сылдьар, сайда турар, үүнэ турар тэрилтэлэр. Ол курдук мин тэрилтэлэр ыҥырыам этэ, биһигин кытта үлэлэһиэххэ, сайыннарыахха, сайдыахха, дьону бэлэмниэххэ, ол курдук бэйэҕитигэр кадровый резерв үөскэтиэххитин сөп, онно бэйэҕитигэр үчүгэй специалистэри булуоххутун сөп буолаа Сахатехконсал үөрэх киинигэр аныгы үйэ сиэринэн дьиэттэн тахсыбакка онлайн эмиэ үөрэниэххэ сөп. Опыттаах уһуйааччылар хас биирдии үөрэнээччи билиини 100% ыларын ситиһэллэр. Үөрэх кэннэ үөрэҕи ааспытын туоһулуур бары докумуону, удостоверениены туттараллар. Жулс Иванов, Александр Жуков, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Мөлүйүөнүнэн ыччаты күүрээннээх үлэнэн олоххо сирдээбит, ньыгыл санаалаах буолууга түмпүт ыччат бүтүн Хойуустааҕы Ленинскэй коммунистическай сойууһун күнэ Тааттаҕа бэрт сэргэхтик буолан ааста. Сорох нэһилиэктэргэ коммунистическай субботник, факеллаах хаамсыы, истиҥ кэпсэтиилэр тэрилиннилэр. Улуус киинигэр Ытык Күөлгэ дьоһун кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу туһунан көрүөххэ. Таатта хомсомуола кинигэни 5 сыл устата улуус хас биирдии нэһилиэгин араас сыллардааҕы хомсомуол хамсааһынын актыыбынай дьонуттан талыллыбыт айар бөлөх архыып докумуоннарын баай ис хоһоонноох ахтыылары киллэрэн, 600 эйдээх элбэх хаартыскалаах хас да түһүмэхтээх ботуччу кинигэни бэчээттээн таһаарда. Хас биирдии эйгэҕэ иһин биир эмиэ ханнык да көлүөнэ буоллун, ити чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин баалларын курдук, биһиги эмиэ Таатта комсомоллара комсомолун саҕана эмиэ чаҕылхай дьоннорбут үүнэн тахсыбыттара. Ол курдук орденнаах Дария Петровна Миронованы, ити Капитолина Протопопованы, Акулина Попованы дьэ ааҕар да ааҕар этибит. Ол дьоннорбутун дьэ булан ылан биир бас оҥордубут. Кинилэр Таатта аатын аар-саарга аатыппыттара дьэ. Тааттаҕа бастакы хомсомуол ячейката 1920 сыллаахха Ытык Чөркөөххө тэриллибитэ. Онтон ыла сыллата атын нэһилиэктэргэ бастыҥ ыччаттар бу хамсааһыҥҥа холбоспуттара. Бу Таатта комсомола диэн кинигэҕэ үлэлээммит биһиги Чөркөөх дэриэбинэтин Октябрьскай нэһилиэк комсомольскай тэрилтэтин историятын киллэрдибит. Онно үчүгэйэ диэн 30 сылтан саҕалаан үлэлээбит комсомольскай тэрилтэ секретэрдэрэ бары Таатта совхоз кэнэ бары, Чөркө отделениетын комсомольскай тэрилтэтин секретардара бары киирдилэр. Уонна үчүгэйэ диэн билигин үрдээх элбэх хасыһыынан, кэпсэтиинэн булуллар. 1965 сылтан тахсан үлэлээбит ыччаттар, ыччат комсомольскай ферматын үлэһиттэрэ сыл аайы оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн ыҥырыынан тахсан үлэлээбит комсомолецтары буламмыт эмиэ киллэртээтибит. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах историятын 70 сыла барыта хомсомуолу кытары ситимнээх. Ыччат бу тэрилтэтэ Саха сиригэр бүтүн бөһүөлэктэри дьэндэппитэ, тимир суол тиһилигин тардыбыта, тыа хаһаайыстыбата бырамыысыланнас тутуу салаалара сайдалларыгар сүрүн оробуочай күүс буолбута. Мин хомсомол эрдэхпинэ оттон наар инники девизка сылдьар этим. Наар тылланан, ханна үлэ кыалтарбатаҕар маамынай сүүһүк көрүүтүгэр олох айстан турбута, борооспулар. Уон сүүһүгэ онда тылланан киирэммин түөрдэн биэс сүүһүнү бысшай хуокка туттаран турабын. Хаас. Оҕон туллулууту. Оттон бу Харбалаа тутуулар эмиэ тылланан кэлбитим. Даайам ата бастакы колышка анньыллыаҕыттан бастакы дьиэлэр тутуллуохтарыттан барытын ыччаттар оҥорбуттара. Өскөтүн Таатта ыччаттара иннэ баран үлэлээбэтэхтэрэ буоллар, биһиги Таатта улууһа билигин даҕаны 13 нэһилиэктээх буолуо этибит. Саҥа биир нэһилиэги бу Таатта ыччаттара олохтообуттара. 95 киһи бу именно Таатта ыччаттара барбыттара. Ону таһынан чэ ол куораттан, атын улуустартан эмиэ кэлбиттэрэ. Фермаҕа үксүн ыччаттар үлэлииллэр этэ. Доярканан даҕаны субан сүөһү көрөөччүнэн, бостуугунан. Элбэх ыччат үлэлээн ааспыта Петров аатынан отделение улууска хаамай биир бастыҥ отделениета элбэх үүт, элбэх от оттотунан сылгы ынах боҕо тоҕуоруһан үөскээн ааспыт дойдута. Наһаа үчүгүйдүк ото олох таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Ол ылларга Елена Петровна уоттаах төлөннөөх халайааччы биһини олох билэтэргэ дылы туруорбат толорпаттаан хаса далта чаастан киэһэ уон бииргэ дылы бу кыргыттар дьиэлэрэ уһуохтар. Комсомол диэтэхпинэ мин оччотооҕу биир күргүөмнээх, көхтөөх кэммит анаан ылабын. Комсомол диэтэҕэ эдэр сааспытыттан турар, иккиһинэн эппиэтинэс диэн кэлэр. Ону таһынан ти эдэр сааспар эбэн эттэхэ, комсомолга үлэлии сылдьан ыал буолбутум. Комсомол диэн мин онтон чаҕылхай сулустаах эдэр сааһым. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Бу күннэргэ Китагава рестораҥҥа сушинан дуобат күрэҕэ буолан ааста. Минньигэс киисиилэргэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ. Дуома тоонньуута аан дойдуга урут-уруккаттан дьон-сэргэ кэрэхсэбилин ылыан ылар. Сөбүлэһиҥ бары даҕаны кыра эрдэхпититтэн дуомакка оонньоон-оонньоон кэллэхпит. Онтон сушиннан оонньуур диэни эһиги биирдэ эмит истибиккит дуо? Дьэ бүгүн истиҥ, сэргээҥ, көрүҥ. Китагава ресторан дуобат оонньуу сэргээччилэрин минньигэс киирсиилэргэ түмтэ. Барыта аҕыс кыттааччы бастакы миэстэ иһин күрэхтэстэ. Дьокуускай куораппыт Илиҥҥи куукуна биир бастыҥ ресторана маннык тэрээһини аан бастаан тэрийбэт эбит. Үгүс дьон кэрэхсэбилин ылан, маннык күрэхтэһии тэрээһинэ үтүө үгэскэ кубулуйбут. Мероприятие уже проводится второй год, то есть мы уже как ежегодное мероприятие. В прошлом году нас победила участница, которую мы выбрали из зала. Она выиграла 14 iPhone. И в этом году мы разыгрываем 15 iPhone, специально купленный в Дубае. Кыттааччылартан ирдэбил судургу, дуобат оонньуутун быраабылаларыгар тирэҕирэн хас биирдии түһүмэххэ кыайыылаахтар биллэриллэллэр. Ким кимниин киирсэрин жеребьевка быһаарар. Толкуйдуулларыгар уопсайа 10 мүнүүтэ бэриллэр. Аны туран сиэбит дуобаттарын суши буоларын быһыытынан тута сиэн иһиэхтээхтэр, сиэбэтэхтэринэ оонньууттан туорууллар. Күрэхтэһии хаамыыта аан дойду таһымнаах гроссмейстер Матрена Ноговицына тус кэтэбилинэн ыытыллар. Бу республиканскай дуобат саахымат киинэ начальнигынан үлэлиибин. Онно бу миигин Кидагава ресторана бу маннык проектаахпыт, маннык дуобаты сэргээн, маннык күрэхтэһии ыытабыт диэн ыҥырбыттарыгар үөрүүнү кытары биһиги кэлэммит бу дуобат саахымат кииниттэн кэлэн бу судьуйалаан, оттон бу дуобат өттүттэн быраабыланы сөпкө тутуһан оонньууларыгар сүбэ-ама буолабыт. Аан бастакыннан полуфиналга Эркин Эверстов таҕыста. Кини төһө да дуобатынан идэтинэн дьарыктамматар, биир саамай сөбүлүүр дьарыга эбит. Бу күрэхтэһиигэ ох курдук оҥостон, кураанах истээх кэлбит эбит. Ханаабар хаттара бастакы параны дүкүмәтик сиэмнин аабытым. Бир ыарахан эбит, 12 штука. Холор блин полуфиналга тахсаммын өссө 12 ехпын надо, финалга тахса төгөммөр өссө 12 Итого 36 штуканы биир кей холор кыйар киһиэн надо. Эрдэттэн бэлэмнэнниҥ да холобура аччык ыйын кэллиҥ да? Бүгүн ачык кэллим, а так шашкаға боллана бүтэк неделяға ойнаудым, эбер ойнаудым, шашный центрге кетіп бара жатыбытым, оннан телефонға әне ойнаам а так ойнаучум Бэрт ураты киирсии түмүгэ таҕыста. Кыайыылааҕынан Егор Титов буолла. Киниэхэ Дубайтан кэлбит 15 айфону уонна кэрэ буолуу дьааһыгын туттардылар. Иккис миэстэҕэ Эркин Эверстов, үһүс миэстэҕэ Гуля Лялина таҕыстылар. Кинилэргэ Китагава ресторан 5-3 тыһыынчалаах сертификаттары туттарда. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Иллэрээ күн гараж инниттэн массыына уганнаабытын. Да, братан, тачка темал. Ол мен массыынам. Да ну на. Массыынаны төлөннөрэҕит. Брат, дөйдөт, Мыдьан улаат. Таһынан 500 тыһыынчаны за моральный ущерб. Чэ, понеслась! Сэрии дочоҕуна! Сэрии! Красава, ювелир. Срок сарсын киэһэ. Бүттүбүт. Ньиэрбэбин сиэбиккитинин! Эрдитен өрүдэ. Бэлэмҥит да? Явка бу. Тылайха. Баара келер edi. Сэтинньи иккис күнүттэн Саха киинэ театрдарыгар Хапкан криминальная комедия. Ол курдук биһиги студияда кэлэн ыдьыттыы олороллор киинэ режиссера Никита Новгородов, үтүө сарданан уонна Данилов Дьулусхан сүрүн олоотолорооччу үтүө сарданан уонна Николай Фомин үтүө сарданан сүрүн олоотолорооччу. Үтүө сардан трейлерин көрдүбүт. Криминальная комедия болар. Никита, оттон бу маннык жанрдаах киинэни устуу эн оттон бэйэҥ айар үлэҕэр төһө ырааттан хаалаабыт? Мин уопсайынан хас түөт любительский кино устубутум. Бу иннинэ туохха 2013 сыллаахха суруллубатах сокуон диэн киинэ устубутум. 2013 сыллаахха бүппүтэ. Ол онтукан буллаана бу кинотеатрдарга көстүбүтэ. Онтон буллаана ситим диэн кинини устубутум. Ол буллаана бу манна эһиэхэ көстүбүтэ бу МВК-ҕа. Онно буллаана атын сол диэн кинини устубутум. Эмиэ онтукан полнометражный кинилэр ити барыта. Ити Аркадий Новиков аатынан Мэҥэ киинэ туохха кинофестивальга гран-при буолбута. Лучшая режиссура, лучший художественный фильм. Онтон буллаҕына 2019 сыллаахха тугу устубутум. Хатан диэн киинэ устубутум. Экология сылыгар. Браконьердар, охун инспектор туһунан. Ото ол сенин темаң барыта сукка хокуҥҥа хайдара сыһыаннаах хоҕус. Онтон мин бэйэм булаана 10 сыл МВД систиэмэтигэр үлэлээбитим. Хэп онтукам бэйэтин тон хин бир хаалар ба киһиэхэ. Дьоҥҥо үөрэтиллэр. Аха билэр теман булла ол хин бир онно чугас соҕустук устабын хин бир диэ курдук. Оттон Дьусхон эбэйэҥ туох оруолун толордуҥ? Бу киинэҕэ бастакы оонньоотун да бассайна. Өттө бу киинэҕэ улахан киинэҕэ бастакы үрэхтэнин буолар. Туох актер быһыытынан. Онтон бастакыбын бу Никиталыын Айта киинэҕэ көрсүүппүт, онно үлэлээбиппит. Онно ол онтон онно дьон Никита эппитэ, мин биир оруолга көрөбүн диэбитэ. Онно давай киинэтэ устуохха диэбитэ. Онно сөбүлэһэн үчүгэй баатык бу киинэ устан таһаардыбыт. Онно тон ону курдук били үчүгэй баатык барыта табыллан диэби курдук үчүгэй баа буолан таҕыста. Бэҕэһээ то бу бүччүм көрдөрүү диэн буолар буоллаа дии. Онно артыыстар били бэйэлэрин маны киинэҕэ бу уһуллубуттарын аан бастакытын көрөллөр дии улахан экраҥҥа. Ону Дьулусхан дьэбээҕин көрөҥүн хайдах оонньоотум диэн сыана була оҥордун. Мин бэйэм бу ол эпизодтарым, моменттарым кэллэхтэринэ кыратык күүрэн ылар этим. Онно бу атын артыыстар кэлэл уһуллубуттарын көрбөтөх булаам. Көрө илик буоламмын олох эмиэ оҕолуу үөрэн диэбит курдук бэйэм күлэн үөрэн үчүгэй баайы киинэбит диэммин маннык сөбүлээтим. Итэҕэйдим диэбит курдук. Бу киинэни ордук кимнээх кэлэн көрүөхтээхтэр дии саныгын бэйэҥ? Бэйэҥ хастылаахтарыҥ дуу? Атын бу киинэни дьигинэн бары хаастаах, аҕам да хаастаахтар ана эдэрдэр даҕаны кэлэн көрүөхтэрин сөп диэн дии саныыбын. Онтон Николай, бэйэҥ өттүн эмиэ киинэҕэ сүрүн луота олорор эбиккин оттон сүрүн оруолга оонньууртан хайдах эбитий? Атын ыарахан, ыарахан аҕыс. Олох бастаан хэрибэтаҕым дьэ. Онтон бүтэһигэр били сценарий ааҕан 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 уонна бүтэһигэр короче оказывается туох балаалар эбиппин главный роль. Хүрүн луоталар ачуулар. Ото эрдэ киинэлэргэ ин уһулла сылдьыбытыҥ дуу? Ох, вообще. Ох, дьэ. Бастакы холонуу. Вайн Сөбүлээтиҥ? устааччыбыт, били. Вайн устааччыбыт. Сөбүлээтиҥ доттон киинэҕин эмиэ көрдүн. Сөбүлээн. Эмиэ бастыгын көрдүм бэһэ. Онно били көрбөтөх туохтарбын иин көрөн дьэ соһуйан. Маннык киинэ аадамы диэбит дьэ. Ото дьэ Никита режиссер быһыытынан бу криминальнай комедияны устар оттон арыый да уустуктардааҕа буолуо дии биһиги бу Дьокуускай куораппытыгар ити массыынаны уораллар, түргэнник айанныыллар, охсуһаллар дии итинник түгэннэргэ холобура режиссер хараххынан холобура уустуктар ордук туохха көстөллөр эбит. Уустук хаама уустуга диэн бюджет булла дии. Үп-харчы диэн ол онно биһиэхэ холура биһи үппүт-харчыбыт 14 эрэ күнү хайыыр этэ, көҥүллүүр этэ диэбит курдук. Онтон үөһээ кыайан барар кыахпыт этэ, онно киинэбитин 14 эрэ күнүнэн устубуппут диэбит курдук. Түргэн эбит. Полнометражный киинэни. Ону тон командабыт була Хамай били этэргэл бу айта киинэҕэ бу бары бииргэ бу Дьулусхан бунда съемочный команда буолан онно үлэлиир дьоммут уже Мин барыларым көрөр булар. Миэхэ киинэҕэ үллии кэлээти. Икки тыһыынча үһү биир сыллаахха этэ. Киинэттэн киинэ төрөөн таҕыста дии. Аха, киинэттэн киинэ төрөөн таххыбыта. Онно бу оччолортон уже билсэбэй деген була. Ол иһин сценарий ааҕан баран түргэн бата өйдөспүппүт бэйэбитин. Ол иһин нууччалыы эттэххэ тандем диэн буолар буолла. Онно команда күүстээх профессиональнай үчүгэй команда буолан түргэнник устубуппут. Бары биир хомоҕо курдук үлэлээбит. Тоннук эрэ булла кыаллар бу. 14 күннэн диэн туран. Туох да этэргэлла этиһи охсууту үөрэ көтө диэн устубуппут. Онтон бу режиссер быһыытынан бэйэн хараххынаттан холобур бу улуттар студионнуу дьаннар духа бэйэлэрэ туспа идэлээхтэр да эбэтэр идэтэ суох киһими киинэҕэ оонньуурду. Ити артыыстар тустарынан. Аха, ити биһиэхэ биир Саха театрын актера бар. Ким Эдуард Захаров. Кини уже маннык дьиҥнээх профессиональный актер буолла дии. Евдокия Семенова били туох Хатаска били театр режиссера дии. Эһиэхэ менар уһуллар маннык туох кэрчикиннэргэ. Кини онно Василий Слепцов ити кини били эт киинэҕэ элбэх киинэ уһулунна кини. Онтон атыттар 13 киһи барыта аан маннайгыларын этэргэ дылы камера нер тура дьоннор. Бары тус-туһунан идэлээх дьоннор. Ону Аны дьэ аан маҥнайгы бу уолаттар эмиэ бааллар эбит Инник дьону бу итэҕэтиитэллээхтик оонньоо дииргэттон режиссер хаамай эн үлэҥ буоллаа. Мин үлэм аха ону Мин эрдэ дон съемка не надею курдук бидди-бидди көссө-көссөбүн манна кэпсэппитим. Барыларын кытта онно кэпсэтэн маннык камера турар этим. Иннилэригэр били именно бу камера иннигэр тугу хуохканаарабын. Хотоорубун, барьера хотоорубун, мэһэйдэри хотоорубун. Оннук гынан манна кэпсэтэр этибит бэйэ. Тон хин табылынна диэххэ. Ото бу киинэ устуутугар ити өйөбүл буолбут, эһиэхэ кимнээх оттон күүс көмө өйөбүл буоллар ханна тиийэн устубуккутуу иһин. Түгэнинэн туһанан махтаныаххын Аха, дьэ түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бастатан туран ити строительная компания Гедеон Строй, генеральный директор Бурсов Антон Валерьевич үөлээннээҕим Эргылы биир уулусса Эп кини өйөөбүтэ, онно ити строительная ремонтная компания СРК регион диэн бар. Охлоков Леонид Николаевич, быраатым, эмиэ кинилэр күүскэ өйөөбүттэрэ. Ону таһынан туох Томпо улууһун баһылыга Яков Иннокентьевич Степанов күүскэ олох өйөөбүтэ. Оннотон мин туохха туох ким индивидуальный предприниматель ким Спиридон Борисов бу күүскэ өйөөтө туохпутун пресс покаспытын эмиэ хаҥа хаҕалааччылары инник өйүүллэрэ үчүгэй бай онотон түгэнинэн туһанан дойдулаахтар биир дойдулаахтар бар Томпо улууһун олохтоохторор күүскэ махтаныам этэ тоҕо диэтэххэ мин уон сыл буолла уонтан тахха да сыл буолла манан үлэһийбитим киинэнэн ону баҕа санаабын били өйөөннөр олоххо көннөрөн устубут кинилэрин барытын ити хаандыга олорон эрэ көрдөрөр этим туохха показ премьера игин оҥорор этим кыратык Дьэ билигин саха эрэ барыта көрөр буолла киинэҕэ ону бу биир дойдулаахтарым өйүүллэр этэ олох күскэ киинэҕэ кэлэллэр миигиннэр өйүүллэр били киһиэхэ туох биэрэллэр үчүгэй тирэх санаа биэрэллэр. Ону дьэ Аха, дойдулаахтарбар олох күүскэ махтаныам этэ. Чүйдьэ. Э, бу дьэ уонна уолаттар көрөөччүлэр ыҥырыахха Дьулусхан. Оттон бу көрөөччүлэр хаха кинэтин кэлэн көрөргүт түөр ыҥырабын, онно ханыахпар хаха кинэтиэр хаҥа үүрэн буолуо дии саныыбын. Онон кэлэн сылдьын, онно дуоһуйа сынньанан барын диэхпин баҕарабын. Николай? Иккис чыгылаҕа барытын күүтэбит. Той сасын болар бу уже. Асын кинотеатрдарга. Күндү көрөөччүлэр, барыгытын хассын этинни иккис күнүттэн Хапкаан киинэҕэ ыҥырабыт. Бу киинэ төһө даҕаны манна жанра криминальнай буолбутун туһунан бу ис хоһоонноох биир үчүгэй куһаҕан диэн биир киһи араарар киинэтэ. Онон бары көлүөнэлэргэ сөптөөх оҕус киинэ диибин. Онон кэлин этэргэ дылы Кэлин көрүн дуоя ынньанын Сөп дьыгылдьыттарбытыгар барҕа махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит күн хассын Сахабыт сирин бар кинотеатрдарыгар Хапкаан диэн киинэҕэ дьэ тутуспутунан бары көрүөххэ, кэрэхсиэххэ сахан киинэтигэр саҥа сүүрээн онон дьэ Хапкаан диэн киинэни биһиги көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги саҥа чааһы уруйдуой-халлыы көрсөбүт, ол курдук саҥа биэриниилэн саҕалаанытыахпыт Ньургуяна Ботуева. Уонна Никита Эннитов саҥа чааска, оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыт сыал-сорук табылыннын. Оттон бу күннэргэ биһиги оҕолорбутугар сынньалаҥ, кинилэр каникулларын кэмэ буолар. Онон дьэ оҕолор оттон бэрт туһалаахтык уонна астына дуоһуйа бу өрөбүл күннэрин атааралларыгар баҕарабыт. Оттон уһуйааҥҥа бараары сылдьар оҕолорбутугар ситиһиилэри үлэҕэ-үөрэххэ бука барыгытыгар күҥҥүт көдьүүстээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон сатаабыккыт ара сатаннын, толкуйдаабыккыт ара туоллун, барытыттан үтүөнү эрэ түстүүһүрүттэн диэн алгыс тыланыыбыт. Оннуттан саҥа ый саҕаламмытынан итирии синигэ эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү оттон биэриибитигэр биһиэхэ Хапкаан киинэни кэлэн ыалдьыттаан бардыбыт. Ол курдук оттон хас сэрэдэхсин биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлэн юрист сүбэтин үлэстиэхпит. Оннуттан билигин Саҥа ыйга, сэтинньи ыйга сокуоҥҥа уларыйыылары кэпсиэҕэ сырдатыаҕа итиэннэ үҥкүүлэ бырайыак Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар бу күнтэн, бу нэдиэлэттэн саҕаланыаҕа. Бу туһунан дьэ биһиэхэ бырайыак сүрүн дьүүллүүр сүбэтэ режиссера Изабелла Егорова уонна кыайыылаах Гаврил Непомнящий кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон дьэ биһигинниин салгыы даҕаны бииргэ буолааран билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга сарсыарда 6 чааска сүүрбэкки, күнүһүн 16 кыраадыс тымныы, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска сүүрбэкки, күнүһүн 13 градус тиийэ тымныйыаҕа. Соҕуруу улуустарга сүүрбэ сэттэ, күнүһүн 14, Бүлүү бөлөх улуустарга 25, күнүһүн 19, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 24, күнүһүн 20 градус тиийэ, 20 градуска тиийэ тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 27, күнүһүн 21 градус тымныы, Халаман-Дигир улуустарга 25, 20 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 19, күнүһүн 13, хотугулуу арҕаа улуустарга 31, 22 градуска тиийэ тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы, салгын баттаһана 700 биһэн миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 11-13 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Тулаҕыт тобустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн кыһыммыт, кыыдааннаах кыра кыһыммыт эһиэхэ умнуллубат үтүө түгэннэр эрэ бэлэхтээтин, барыта этэҥҥэ буоллун билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфиргэ республика сонуннара. Өрөспүүбүлүкэҕэ элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытаалынай өрөмүөнү оҥорууга саҥа рекорд олохтонно. Хапытаалынай өрөмүөн пуондата регионнааҕы оператор быйыл 204 дьиэни сөргүттэ. Бу урукку сыллардааҕы көрдөрүүнү лаппа куоһарда. Биэс сыл иһигэр Саха сиригэр 919 элбэх квартиралаах уопсай дьиэни тупсардылар. Бу сылга Нерюнгрига, Дьокуускайга, Жатайга, Алдаҥҥа, Бүлүүгэ, Үөһээ Халымаҕа уонна да атын куоракка, улууска 204 уопсай дьиэ саҥалыы көстүүлэннэ. 2005 сылга диэри былаан быһыытынан үс аҥаар тыһыынча дьиэ истиин-тастыын тупсуохтаах. Онтон быйылгаттан Россияҕа дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба систиэмэтинэн тутар өрөмүөннүүр программа үлэлээн саҕалаабыта. Манна кэлэр уон сыллааҕы үлэни учуоттаан түөрт аҥаар триллион солкуобайы аныахтара. Бүтэһик биэс сылга эпипи курдук Саха сиригэр 919 уопсай дьиэ өрөмүөннэммит, 19 сыллаахха 123 дьиэни сөргүппүт буоллахтарына, бу сылга көрдөрүү 204 өҥҥө тэҥнэстэ. Сакаастааччы уонна бэдэрээттиир тэрилтэ хапытаалынай үлэҕэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, өрөмүөн тэтимнээхтик ыытыллар уонна болдьоҕун иннинэ түмүктэнэр. Күн бүгүн хас да эбийиэккэ үлэни үмүрүтэр түһүмэххэ сылдьаллар. Соторутааҕыта киин куоракка Хабаров аатынан уулусса Үрбэ сэттис нүөмэрдээх дьиэтин хамыыһыйаҕа туттардылар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр пуондаҕа биэс ый түмүгүнэн 2600 киһи көмөҕө наадыйан биллибит. Кинилэри 32 социальнай үлэһит сүрүннүүр, 17 координатор Дьокуускайга, 15 улуустарга үлэлиир. Бу салааҕа үлэни үүннүүр-тэһиинниир хас биирдии координаторга тыһыынча кэриҥэ киһи сыстар. Кинилэр истэригэр байыаннай сулууспа бэтэрээннэрэ, байыастар дьиэ кэргэттэрэ бааллар. Пуонда исписэлиистэрэ элбэх өҥөнү оҥорор киин, доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин, дьарыктаах буолуу киинин үлэһиттэрэ араас ыйытыыга хоруйдууллар, өйөбүл миэрэлэрин туһаныы тула сүбэ-ама биэрэллэр. Бу сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн уопсайа хотугу улуустартан балтараа тыһыынча сайабылыанньа киирбит 506 киһиттэн киирдэ. Биһиги сыалбыт диэн улуустар дьаһалталарын кытта ыкса сүбэлэһэн биир ситимнээхтик күүстээх уонна күүстээх үлэни ыытан СВО кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр толору өйүүрбүт өйүүрбүт буолар. Ыйтыылар баар буоллахтарына биһиги нүөмэр төлөпүөммүтүгэр 506 506 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. Оскуолаларга политехническэй үөрэхтээһини хайдах кэҥэтэр туһунан Ил Түмэн үөрэххэ культураҕа сис кэмитиэтигэр ырыттылар. Өрөспүүбүлүкэҕэ инженернэй техническэй идэлэргэ туһаайан билигин 39 оскуола үлэлиир. Кинилэр бииргэ түмсэн, оҕо аймах научнай түһүлгэлэргэ кыттар, куруһуоктарга сылдьар, технопаркаларга дьарыктанар. Ону таһынан промышленнай тэрилтэлэр кылаастары арыйаллар. Ол гынан баран кадр боппуруоһа, оборудованиенан хааччыллыы, үбүлээһин, онтон да атын өрүттэр ситэ быһаарыыны эрэйэллэр. Бу туһунан көрсүһүүгэ ырыттылар уонна ол түмүгүнэн техническэй үөрэхтээһин концепциятыгар уларытыыны киллэриэхтэрэ. Көннөрү оскуолалардааҕар политехническай оскуолаҕа үлэлиир ыарахан, үөрэтэр даҕаны киэҥ. Онон буолла эбии онлайн курстар, эбии лабораториялар, симулятор тренажердар, уонна да атын оттон эбии оборудование элбэх наада уонна мастерскойдар наадалар, технопарк, кванториум наада. Билиҥҥи ити үөрэхтээһин уонна Россияҕа научно-технологическай хайдыы стратегиятыгар да этиллэн турар политехническай өттүтүн үөрэхтээһиҥҥэ күүһүрдэргэ диэн. Культура искусство эйгэтигэр кэнэҕэһин үлэлиэхтээх, бу салааны сайыннарыахтаах ыччат нуучча драматическай театрыгар тоҕуоруста. Кинилэр бары культура араас үөрэҕин кыһатыгар быйыл туттарсан киирбиттэр. Бастакы куурус устудьуоннарын күнэ үгэс быһыытынан сыллата буолар. Тэрээһин иитинэн бастыҥ устудьуоннар ситиһиилэрин көрдөрөр Быыстапка үлэлээтэ. Ыччат дьон культура эйгэтин туһунан элбэҕи биллилэр, искусство үлэһиттэрин кытта билистилэр. Итиэннэ эдэр дьон дьоро тэрээһиҥҥэ бүтүн Россиятааҕы бастакылар хамсааһыннарыгар киирдилэр, Пушкин картатын туттулар. Манан сонуну түмүктүүбүт. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сэтинньи ый маҥнайгы күнэ баай байанай ыйа диэтибит. Бу ыйы үгүс саха киһитэ кэтэһэр, муҥхалаары, идэһэ, уонна оттон кыстыкка киирии күүтүүлээх, кэтэһиилээх кэмэ буолар. Оттон Никитэн муҥхала, муҥхала, уруккуттан муҥхалыыгын. Оттон бу саха киһитэ буоларын быһыытынан, күөх боллох уойбуттан барамы көрдөһөн ааттаһан муҥха дьоро киэһэлэригэр сылдьааччыбын. Биһи дойдубутугар муҥха оттон хаама күүтүүлээх биир бырааһынньыкпыт буолар. Ыччат муҥхата диэн эмиэ буолааччы. Оннук онтон бу нэдиэлэҕэ эмиэ бараары сылдьар эбиккит Бу нэдиэлэҕэ то биһиги бу ыччат түмсүүтэ буоламмыт Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр Муҥхалы да хаара дьабыт көрөбүлгэ. Дьонон Горнай маҕарастара кэтэһэрин күүтээриҥ ыччаттар эһиэхэ сотору кэминэн тиийиэхтэрэ. Билигин хасыардааҥы сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэр кэпсииллэр ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр дьон тылын сүрэххэр чугастык ылыныма, кыраттан санааҕын түһэримэ, саҥа саҕалааһыҥҥын уһун кэмҥэ былаанныырыҥ ордук, үчүгэй настарыанньаҕын тулалыыр дьону кытта үллэһин, оччоҕуна саҥа доҕоттор да эбиллиэхтэрэ. Оҕус бэлиэлээхтэр кыайыыга эрэлгин хаһан да сүтэримэ, доруобуйаны көрүнэргэ, дьарыктанарга үчүгэй күн. Өйгүн үчүгэйдик үлэлэтэн эбии харчы киллэрэр туһунан толкуйда. Өйдөөх, холку, үптээх киһи күүстээх. Игирэлэр бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэ дьулус, эрэллээх дьонтон туһалаах сонуну истэҥҥин туһан. Барыта санааҥ хоту буолуоҕа, эрэллээхтик инники соруккар хардыылыыр кэмиҥ. Араак бэлиэлээхтэр дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Тыл аахсыма. Эйэлээх олохтон ордук дьол суох. Докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол. Хахай бэлиэлээхтэр үлэҕэр аһара ноҕуруускаланыма, сэниэҕин инники үлэҕин хамнаскын былаанныырга хаһаан. Харчы чаһыгар эмиэ үчүгэй өттүгэр хамсааһын буолуоҕа, таптал иэйиитэ үөрүүнү, өрө көтөҕүллүүнү бэлэхтиир. Кыыс бэлиэлээхтэр бэйэҥ тула элбэх киһини түмэ сатаа, чугас дьоҥҥор улахан болҕомтото уур, баҕа санааны олоххо киллэрэргэ харса суох буол. Элбэх билсиһии-көрсүһүү, истиҥ сыһыан улахан оруолу оонньообот, бэйэҥ дьаныардаах майгыҥ төһүү буолар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр докумуоннаргын үчүгэйдик илдьэ сырыт, бэрэбиэркэлээ, өс киирбэх көрдөөх буолартан куттаныма. Ол хаачыстыбаҥ уустук да сыалы ситиһэргэ күүс буолуоҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа инники хардыыны эн оҥор. Скорпион бэлиэлээхтэр билэр дьонуҥ эйигин күүс-көмө буоларыҥ иһин олус диэн убаастыыллар, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаныҥ бөҕө ол эрээри тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, алҕас сыыһа саҥараҥҥын дьону өһүргэтиэҥ. Охчут бэлиэлээхтэр уруккуттан мунньулла сытар дьиэтээҕи үлэлэргин үмүрүтэргэ табыгастаах күн алтыһар эйгэҕэр эйигин сөбүлээбэт дьон элбэх, ол эн ис туруккуттан, майгыгыттан буолуон сөп, мэлдьи тыал ханна үрэринэн сылдьыма. Чубуку бэлиэлээхтэр соһуччу сонун истэн, онтон бэйэҕэр туһалаах өттүн иҥэриэххин сөп. Докумуону кытта үлэҕэ ситиһии күүтэр, кистэлэҥҥин кимиэхэ да арыйан биэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр улахан суолталаах, ыарахан сыаналаах малы-салы атыылаһарга табыгастаах күн үүммүт, соччо билбэт дьоҥҥор бэйэҥ кыаххын дакаастыы, көрдөрө сатаама. Балыктар, ыксаабыт санааҕар сыыһа быһаарыныы ылынаҥҥын иирсээҥҥэ киириэххин сөп, дьон тылын бэйэҕэр аһары чугастык ылыныма. Үөрэ-көтө үчүгэй эрэ санаан сырыттаххына, барыта этэҥҥэ буолар. Оҕолорбут ситиһиилэринэн тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук Кындыкаан академиятын иитиллээччилэргэ Кытайга аан дойдутааҕы фестивальга Гран-при кыайыылаах аатын сүктүлэр. Бу 12 төгүлүн ыытыллар Русский Харбин диэн 2023 култуура уонна искусство аан дойдутааҕы фестивалын кыайыылааҕынан буоллулар. Манна кинилэр Кындыкаан остуоруйатын дьүһүйэн көрдөрдүлэр. Академия директора Лена Иван Иванова Ылаахова этэринэн хамаанда туох баарынан кыһамньытын ууран туран үрдүк таһымҥа кытыннылар диэн үөрүүлээх сонуннарын үллэстэллэр. Салгыы барар буоллахха, өрөбүл күннэргэ Нам улууһун модутугар олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн икки күн нэһилиэнньэҕэ анаан муҥха тэрийэн көмүс хатырыктааҕы хаһаннылар. Муҥхары нэһилиэк аҕам саастаахтарыттан биирдэстэрэ Василий Сыроватскай иилээн-саҕалаан, ыйан-кэрдэн сүбэлээн салайбыт Байанай күндүлээбититтэн үтүө үгэс быһыытынан кырдьаҕас биир дойдулаахтарыгар уонна байыннай дьайыы кыттыылаахтарын кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр бэссибиттэр. Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр сылдьар буойуттарга икки куул собону улуус дьаһалтатыгар аҕалан туттарбыттар. Дьонон Нам улууһун Модут нэһилиэгэр күөх боллох тойоммутун дьонугар-сэргэтигэр көрөргө курдук хайдахтаах курдук көмүс хатыртааҕы күндүлээбитин көрүөххэйиҥ, биһириэххэйиҥ. Олус бэртээхэй сэтинньи төрдүс күнүгэр норуоттар доҕордоһууларын күнүгэр киин библиотекаҕа искусство киэһэтэ буолаары турар биэстэн уонна он биир чааска диэри ыытыллыаҕа норуот төрүт үгэһин кытта сиһилии кэлэн манна Дьокуускай куорат олохтоохторо кэлэн билсиэхтэрэ. Саха таҥаһын көрүү, сахалыы киинэни итиэннэ быыстапкалар, маастар-кылаастар, квест, косплей күрэҕэ буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Сэтинньи ый. Ол курдук сахаларга баай-байанай ыйа онон тэҥэ биһиги саха дьоно идэһэ астыыр кэлбит буолар. Ол курдук идэһэни туттуу сиэрин-туомун хара үтүө түөлбэтин айыллаан кэрэ эйгэтин кинин айыллаан артыктара айар бөлөҕө көрдөрөр. Онон бу туһунан идэһэни туттуу сиэрин-туомун туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин Айыллаан култуура киинин иһинэн үлэлиир Айыллаан аартыктара бөлөх көрдөрөр. Ытыктабыллаах сахам дьоно, сэргэтэ, аҕам саастаахтарбыт, эдэр кэнчээриттэрбит бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ айылҕан аартыктара эһиэхэ анааммыт өбүгэбит үгэһинэн идэһэлэнии сиэрин-туомун саас-сааһынан сааһылааммыт хаахта хостуур курдук биир-биир сэгэтэн кэпсиэхпит, онон болҕойон истиҥ, сэҥээрин уонна көрүҥ. Дьэ бу курдук туттар сүөһүбүтүн дьиэ тэлгэһэтигэр таһааран, ол эбэтэр илин диэки хайыһыннаран баран бу күрүө баҕанатыгар баайыахтаахпыт. Өбүгэлэрбит эрдэттэн туттар сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэттэр, таһырдьа туруораллар, үгүөрү соҕустук аһаталлар, маанылыыллар, имэрийэллэр, томоруйаллар. Саха сиэринэн биһиги өбүгэлэрбит идэһэлэрин туттуохтарын иннинэ кулгааҕар сибигинэйэн туттар кэммит кэллэ, айанныыр кэмим кэллэ, биһиги кыһалҕаттан кыһарыйан эйигин туттан эрэбит диэн сибигинэйэн этэллэрэ уонна хаҥас муоһугар эбэтэр муоһа суох буоллаҕына хаҥас кулгааҕар таҥас кырадаһынан баайаллара. Идэһэбитин туттуох иннинэ икки хараҕын баайыахтаахпыт. Субу барыта харыстаныы сиэрэ буолар. Ол кэнниттэн сүгэ өнчөҕүнэн биирдэ охсон охторуохтаахпыт. Өскөтүн сүөһүбүт иһигэр уулаах буоллаҕына, ол эбэтэр оҕолоох буоллаҕына, туспа быһан быраҕалларыгар күөх оту, оттору-мастары эрийэн баран туспа туора тыын быста диэн этэллэр эбит. Ол эбэтэр инникитин сүөһү кута кэхтибэтин диэн ити оҥоһуллар туом буолар. Туттар сүөһүттэн тугун даҕаны бырахпакка, хаалларбакка барытын туска, туһаҕа таһаараллар. Киэһэҥҥи астарын сүөһү иһиттэн үөс тардарын, бүөрүн, быарын, таалын хотороннор сииллэр. Ол иннинэ үөһээҥҥи ордук айыыларыгар, сирдээҕи диэччилэригэр аал уот нөҥүө алгыс этэллэр. Эһиги үөрүүгүт биһиэнэ, биһиги үөрүүбүт эһиэнэ. Ол эбэтэр, үрүҥ күммүт анныгар иэгэйэр икки атахтаах күн ахсын үөрэ-көтө сырыттаҕына, ол нөҥүө үөһээҥҥи ордук айыыларбыт күн ахсын үөрэллэр, көтөллөр. Эһиэхэ анаан айыллаан Аартыктара! Өбүгэбит быстыбат ситимэ, саха тэтимэ, айыллан артыктара. Үлэбитин үмүрүтэн кыстыкка этэҥҥэ киирдэхпит буоллун. Өлгөм үүнүүлээх буолун. Сүрүн суолгут сүрүннэннин. Аан артыккыт арылыннын. Өбүгэбит үгэһинэн сандалыгыт толору буоллун. Дьэ курдук биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиккэ суруйаллар, ол курдук айыллааннар эдэрдэргэ бэрт даҕаны сүбэ килип устубуттар дииллэр. Оннуттан билигин биир сонуну үллэстиэхпит, ол кэнниттэн юрист сүбэтигэр үктэниэхпит, онон дьэ эһиги ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйа ыыталаргытын эмиэ бука диэн умнубаккытыгар санатабыт. Бүгүн Тааттаҕа Былатыан Ойуунускай 130 сылгар аналлаах ый саҕаланна. Бастакы тэрээһин бүгүн Уолбаҕа буолар. Былатыан Алексеевич ылыммыт манифеһын ылынан сэбиэскэй былааһы утары сэриилэспиттэр амнистияламмыттара 100 сыллааҕыта Уолбаҕа повстанецтар салайааччылара Аросин, Слепцов, Отоороп, Сааны сэби ууран амнистияламмыттара бу түгэни норуот тупсуу диэбитэ. Бу салайааччылар сэбиэскэй былааһы олоххо киллэрсиигэ тэбис-тэҥҥэ күүскэ үлэлэспиттэрэ, онон тупсуу сүүс сылынан эҕэрдэ дииллэр. Онон дьэ Тааттаҕа Былатыан Ойуунускай 130 сылыгар аналлаах ый саҕаланна диэн биһиэхэ көрөөччүбүт үллэстэр. Күндү көрөөччүлэрбит салҕыы сэтинньи ыйтан туох ханнык сокуонатта киирэн биһиэхэ буоллаҕына Тихон Дарминонтов билигин юрист сүбэтигэр көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданнан. Буоларын курдук, сэтинньи бастакы күнүттэн эмиэ дьэ араас сокуоннарбыт, эмиэ дьэ күүстэригэр киирдилэр. Ол курдук, олунньу бастакы күнүттэн бу банкротствоҕа сыһыаннаах эмиэ сокуон чуоккайданна. Суута хуах моҥкуруут барыы билигин арыый чэпчээтэ диэххэ наада. Урут биэһэн тыһыынчаттан 500 тыһыынчаҕа дылы моҥкуруут барыаххын сөп буоллаҕына, билигин 25 тыһыынча иэстэн саҕалаан моҥкуруут барыахха сөп. Ол гынан баран бу моҥкуруут барарга, суута суох барарга ити элбэх өҥөнү оҥорор художественнай, муниципальнай кииннэр нөҥүө бараҕыт. Ол гынан баран итиннэ эмиэ кэккэ ирдэбиллэрдээх. Ол курдук буоллаҕына исполнительнай докумуоҥҥут төннүбүт буолуохтаах. Бу уонна пенсионердар, социальнай көмөнү ылааччылар бу эмиэ атын баайдара суох буоллаҕына эмиэ ити суут таһынан бонкуруонствоҕа кыттыахтарын сөп. Ол иһин итиннэ арыый ити боппуруостары элбэх өҥөнү оҥорор кииннэргэ бараҥҥыт эмиэ сиһилии билсиэххитин сөп. Салгыы сэтинньи сүүрбэ иккис күнүттэн бу Российскай Федерация правительствотын уурааҕынан психолог күнэ бэлиэтэнэр буолуоҕа. Бу профессиональнай бырааһынньык буолар, онон уйулҕа үлэһиттэрэ билигин эмиэ бэйэлэрэ профессиональнай бырааһынньыктан наллар. Салгыы бу ыйга биһиги үс күн өрүүбүт. Ол курдук сэтинньи түөт күнүгэр бу биир сомоҕолоһуу буолуу күнэ субуотаҕа түбэһэр. Ол иһин Российскай Федерация Трудовой кодексата этэринэн субуотаҕа түбэһэринэн сибээстээн бэнидиэнньикпит эмиэ өрөбүл күнэ буолар. Салгыы сэттинньи бастакы күнүттэн аҕыһуон саастарын туолбуттарга, инбэлииккэ барбыттарга, шахтердарга уонна бу летчиктарга эмиэ арыый биэнсийэлэрэ үрдүөҕэ, им ботучча оҕус үрдүүр кинилэргэ сылга түөттэ кинилэр индексацияланаллар бу харчылара, ол иһин летчиктэр, шахтердар эмиэ дьэ итинник миэрэннэн туһаныахтарын сөп. Салгыы бу биир кэлим Евразийскай пространство диэн биһиги бу бырааттыы норуоттарбытын кытта биир экономика эйгэтигэр олоробут. Ол иһин буоллаҕына билигин ноутбуктарбыт, смартфоннарбыт эмиэ маркировкаланар буолуохтара. Салгыы сэтинньи бастакы күнүттэн дьэ судаарыстыбыннай стандарттар, саҥа стандарттар киирдилэр. Ол иһин холобура ити таҥаска, сапка, массыыналарга эгин барыта билигин саҥа стандарттар киирэн сэтинньиттэн үлэлэрин саҕалыахтара. Салгыы биһиги бу сэтинньи бастакы күнүттэн ураты тыйыс условияҕа хотугу олорор дьоммутугар призыв аҕаланна. Ол иһин буоллаҕына биһиги өтө өйдүүбүт бары алтынньы бастакы күнүттэн барбытыгар бу призыв хаҕаланар ол гынан баран бу хотугу олорор дьоннорго бу сэтинньи бастакы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр дылы кини кинилэр армияҕа ыҥырыллыахтарын сөп. Салгыы бу уопсайынан саҥа киирэр сокуоннарбытыгар боллаҕына билигин барыта дьон туһугар, эргэ туһугар ити индексациялана турар туох баар харчыларбыт, пенсиялэрбит, онон тыкылгастык итинник. Онна кыһыҥҥы шиналарбытын гар көһөрбүтүн умнубаппыт, халлааммыт тыйыһырда, тымныйда, ол иһин дьэ хайыҥҥы шинанан сылдьааччыларга эмиэ бу Российская Федерация административнай кодексатын 12 главатыгар көрүллэр ото ыстыраап миэрэ эмиэ ылылларын туһунан эмиэ сэрэтиэҕэ баҕарыллар. Биһиэхэ манна көрөөччүбүт эмиэ ыйыталаһа олорор бу доллар доллар туһунан уонна бензин бородукта сыаната тоҕо үрдүүрүй диэн. Аха, ити билигин нолуоктар төлөөһүннэрэ кэллэ. Ол иһин буоллаҕына билигин ити биржаҕа да көрөргүт курдук тоҕуһуонүс хоккуобайга дылы дуолларбыт арыый чэпчээтэ. Ол аата тоҕуһуонүс соккуойга биир дуоллары ылар буоллубут. Ол гынан баран ити бензин игин хэлээркэ ыарааһына били алтынньы балаҕан ыйын кэмнэригэр ити Санкт-Петербургскай сырьевой биржаҕа халбаҥнааһын таххыытыгар хибээстэммит. Онтон Хахабыт сиригэр туох барыта хойутаан кэлэр, тоҕо диэн биһиги кыстыкпытыгар эрдэ бэлэмнэнэбит. Ол иһин ити балаҕан ыйга игин бары бензиннэрбит игин уже элбэх ороскуоттаах уже сыаналанан турдахтана ылыллыбыттара. Ол иһин баллаҕана билигин иккис завозка бу суол турдаҕына бензиммит эмиэ чэпчиэ диэммит биһиэхэ эрэл баар. Онтон билигин ити нолуоктар төлөөһүннэрэ буолла, ол иһин ити уонна центральнай киин баан ключевой ставканы улаатыннарда, ол иһин арыый билигин эмиэ ити дуолларбыт наһаа элбэхтик халбаҥнаабакка арыый бээтин стабильнай курсугар киирэн ото аналитиктар этэллэринэн аҕыһуон биэс иҥинэрэ хоккуобай буолуохтаах диэн этэллэр. Антон ити стандарттар диэтиҥ дии. Стандарт туһунан өссө сиһилии. Бу малга-салга уонна массыыналарга диэн. Малга ити стандарттар үксүн буоллаҕына постоянно киирэллэр хэттэ. Ол гынан баран билигин ити атах таҥаһыгар, чулочный изделияларга, бу урбашкаларга, ата атын даҕаны бу атын сиртэн киирэр эмиэ бородууксуйаҕа гэн итиннэ арый чуоккайдааһын барар. Ол иһин балла итиннэ ити стандарттар улахан биһиги олохпутун уларыппаталлар даҕаны билигин ити школьнай формабытыгар эмиэ стандарт киирбитэ ааспыкка этэн аһарбыппыт. Ол иһин баллаҕан итинник арый били качестволаах таҥастары, саптары дьоммутугар эргэбитигэр качестволаах араас тэриллэри оҥорорго ити стандарт ирдэбилигэр холобура итинник уларыйыылар киирэ тураллар, киириэхтэрэ даҕаны. Сө биһиги Тихаҥҥа махтанабыт. Бу курдук сэрдээхсин биһиэхэ кэлэҥҥин хасыр долох эрдэ уһуктаҥҥын уоннаттан ох курдук бэлэмнэнэн биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытар ыйытыыларыгар хоруй биэрэргэр эйиэхэ махтал буоллун, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиэт бу биэрии устата юрист сүбэтигэр наадыйар буоллаххытына, ханнык эмит боппуруоска долгуйар буоллаххытына, Тихаҥҥа биһиэхэ манна WhatsApp-ка суруйуоххутун сөп, оччотугар биһи кэлэр сирэдээҕэ эмиэ Тиханы ыҥырыахпыт уонна оттон бу тема тула кэпсэтиэхпит. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный биэрии. Алтынньы ыйга 64 километртэн тахса уһуннаах айан суолун өрөмүөн кэннэ үлэҕэ киллэрдилэр. Ол курдук Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Нам, Томпо, Өймөкөөн суолларын кэрчигэр тупсарар үлэ барда. Бу туһунан суол салалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Үлэни куттала суох хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыак ыыттылар. Оттон Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Уус Маайаҕа, Горнайга, Бүлүүгэ, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа, Тааттаҕа өрөмүөн салҕанар. Национальнай тосхол иитинэн эбии 205 километр уһуннаах регионнааҕы уонна муниципальнай суолталаах суолу тупсарар сорук турар. Мархаҕа тутуллар кадет оскуолатын саҥа корпуһа ыччаты патриотическай иитиигэ тирэх буолуоҕа. Күн бүгүн үөрэнэр дьиэ 85 бырыһыана бүппүт. Билигин ититэр турбалары холбоон, бу нэдиэлэҕэ сылаас киириэ. Кадеттар саҥа кыһаларыгар байыаннай дьыала үөрүйэхтэрин иҥэрэр кылаастары, актовай сааланы, түмэли оҥоруохтара. Авангард методическай киин үлэтин кэҥэтэн, өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин байыаннай хомуурга сылга иккитэ ыҥыры. Тутуу таһыгар хамаанданан кэккэлии хаамарга улахан былаһаакка, сыалы ытар тиир уонна эрчиллэр сири бэлэмнииллэр. Өссө ахсынньы ыйга 125 миэстэлээх интернат бастакы атаҕын туруоруохтара. Биһиги буоллаҕына авангардпыт кадетскай школа именно баазатыгар кини кинини кытта үлэлиибит, кини час курдук. Военно-полевой сбордары оҥоробут үөрэнээччилэргэ, оскуола оҕолоругар, студеннарга сылга иккитэ. Уонна буоллаҕына повышение квалификации оҥоробут учууталларга, бу допустим, УБШ учууталыгар, физкультура учууталларыгар. Онно атын оннук-оннук военный патриотический тэрээһиннэри оҥоробут. Олохтоох көҕүлээһин барылыгар үп министиэристибэтэ сайаапка хомуйар. Бу тосхол 2017 сылтан үлэлиир. Үтүө хамсааһыҥҥа Саха сирин бары муниципальнай тэриллиилэрэ кытталлар. Быйылгы сылга тустаах программаҕа 600 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Ааспыт сылларга барыл көмөтүнэн уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса эбийиэк олоххо киирбитэ. Оттон ааһан эрэр сылга олохтоох көҕүлээһин тиһигэр 445 муниципальнай тэрээһин баарыттан миллиард 300 мөлүйүөн суумалаах 483 сайаапка киирбитэ. Ол түмүгэр 291 сайаапка бэрэбиэркэни ааһан, 806 мөлүйүөннээх бырайыак бигэргэммитэ. 186 уже протокол номнуо протокол толоруллан киллэрэн турар сайтка уонна буоллаҕына ол иһинэн 73 сайаапка номнуо бэлэм улуустар бу холобур Абый, Амма, Өлүөхүмэ, Чурапчы, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Эбээн Бытантай улуустар олох көхтөөхтүк заявкаларын киллэрэн тураллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлигитээҕи Степанида Борисова аатынан норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Давид Трофимов Кунг-фу панда иккис чааһын сахалыы тылбаастаан улахан экраҥҥа таһаарыа. Үс сыллааҕыта маҥнай утаа хамсык кэмигэр олорон, оҕолорго анаан бу ойуулук маҥнайгы чааһын сахалыы тылбаастаан куйаар ситимигэр уган дьон сэҥээриитин ылбыта. Быйыл үлэтин салҕаан, ойуулук иккис чааһын таһаараары бэлэмнии сылдьар. Толору тылбаастаммыт ойуулук сэтинньи иккис күнүттэн Дьокуускайга Азия киинэ театрыгар улахан экраҥҥа көстүө. Оҕолор үксүн нууччалыы кэпсэтэр буолан эрэллэр. Онно сахалыы саҥаралларыгар биһиги туох эрэ тирэх буолуохха диэммит билигин үлэлии сылдьабыт. Саха тыла нуучча тылыттан, омук тылыттан олох уустук ураты. Ону нууччалыы холобура биир тылынан этэллэрин хахылыы тылынан биһиги икки тылынан этиэхпитин наада. Ону айаҕар хөп түбэһиннэрэн батаран сөптөөх тылы дьүөрэлээн булан устуган наатар. Уоннаттан тылбааска эмиэ доҕотторум көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуну манан түмүктүүбүт. Тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Топонимика эҥинэ диэн дьиктилэрдээх да эбит. Саха түҥ былыргы баай историялаах омук. Биһиги улахан суруйааччылардаах, бас-көс дьонноох этибит. Мин сахабын, оҕолорбун, үөрэнээччилэрбин оннук тыыҥҥа иитэн кэллим. Оҕону кыра аайы мөҕөн этэн сабытыннаран кэбиһэр сыыһа, үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Олоҥхо курдук улуу айымньыны айбыт омук модун духовнай, интеллектуальнай кыахтаах. Ол аата кэлэр кэрэ кэскиллээх. Быйбыт Платон Алексеевич Ойуунускай саха тыла сайдыан баҕарабын сайдыа диэн бэркэ эрэнэбин диэн эппит бэргин этиитинэн бу абагдырын хөлбөппитин оттон түмүктүөхпүн баҕарабын онтон салҕыы Таатта хомсомуола мөлүйүөнүнэн ыччаты күүрээннээх үлэнэн олоххо сирдээбит ньыгыл санаалаах буолуута түмпүт ыччат бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһун күнэ Тааттаҕа бэрт сэргэхтик буолан ааста. Сорох нэһилиэктэргэ коммунистическай субботник, факеллаах хаамсыы, истиҥ кэпсэтиилэр тэрилиннилэр, онтон улуус кинигэр Ытык Күөлгэ дьоһун кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу туһунан сюжет көрүөххэйиҥ. Таатта хомсомуола кинигэни 5 сыл устата улуус хас биирдии нэһилиэгин араас сыллардааҕы хомсомуол хамсааһынын актыыбынай дьонуттан талыллыбыт айар бөлөх архыып докумуоннарын баай ис хоһоонноох ахтыылары киллэрэн, 600 эйдээх элбэх хаартыскалаах, хас да түһүмэхтээх ботуччу кинигэни бэчээттээн таһаарда. Хас биирдии эйгэҕэ иһин биир эмиэ ханнык да көлүөнэ буоллун, ити чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин баалларын курдук, биһиги эмиэ Таатта комсомоллара комсомолун саҕана эмиэ чаҕылхай дьоннорбут үүнэн тахсыбыттара. Ол курдук орденнаах Дария Петровна Миронованы, ити Капитолина Протопопованы, Акулина Попованы дьэ ааҕар да ааҕар этибит. Ол дьоннорбутун дьэ булан ылан биир бас оҥордубут. Кинилэр Таатта аатын аар-саарга аатыппыттара дьэ. Тааттаҕа бастакы хомсомуол ячейката 1920 сыллаахха Ытык Чөркөөххө тэриллибитэ. Онтон ыла сыллата атын нэһилиэктэргэ бастыҥ ыччаттар бу хамсааһыҥҥа холбоспуттара. Бу Таатта комсомола диэн кинигэҕэ үлэлээммит биһиги Чөркөөх дэриэбинэтин Октябрьскай нэһилиэк комсомольскай тэрилтэтин историятын киллэрдибит. Онно үчүгэйэ диэн 30 сылтан саҕалаан үлэлээбит комсомольскай тэрилтэ секретэрдэрэ бары, Таатта совхоз кэнэ бары, Чөркөөх отделениетын комсомольскай тэрилтэтин секретардара бары киирдилэр. Уонна үчүгэйэ диэн билигин үрдээх элбэх хасыһыынан, кэпсэтиинэн булуллар. 1965 сылтан тахсан үлэлээбит ыччаттар, ыччат комсомольскай ферматын үлэһиттэрэ сыл аайы оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн ыҥырыынан тахсан үлэлээбит комсомолецтары буламмыт эмиэ киллэртээтибит. Өрөспүүбүлүкэбит сүүс сыллаах историятын 70 сыла барыта хомсомуолу кытары ситимнээх. Ыччат бу тэрилтэтэ Саха сиригэр бүтүн бөһүөлэктэри дьэндэппитэ. тимир суол тиһилигин тардыбыта. Тыа хаһаайыстыбата бырамыысыланнас тутуу салаалара сайдалларыгар сүрүн оробуочай күүс буолбута. Мин хомсуол эрдэхпинэ оттон наар инники бириискэ сылдьар этим. Наар тылланан, ханна үлэ кыалтарбатаҕар маамынай сүүһүк көрүүтүгэр олох айста турбута, борооспулар. Бон сүүһүгэ онда тылланан киирэммин түөрдэн биэс сүүһүнү высшай хокка туттаран турабын. Хаас. Оҕон туллулууту. Ото бу Харбалаа тутуллар эмиэ тылданан кэлбитим. Даайам ата бастакы колышка анньыллыаҕыттан бастакы дьиэлэр тутуллуохтарыттан барытын ыччаттар оҥорбуттара. Өскөтүн Таатта ыччаттара иннэ баран үлэлээбэтэхтэрэ буоллар. Биһиги Таатта улууһа билигин даҕаны 13 нэһилиэктээх буолуо этибит. Саҥа биир нэһилиэги бу Таатта ыччаттара олохтообуттара. 95 киһи бу именно Таатта ыччаттара барбыттара. Ону таһынан чэ ол куораттан, атын улуустартан эмиэ кэлбиттэрэ. Фермаҕа үксүн ыччаттар үлэлииллэр этэ. Доярканан даҕаны субан сүөһү көрөөччүнэн, бостуугунан, элбэх ыччат үлэлээн ааспыта Петроватынан. Отделение улууска хаамай биир бастыҥ отделениета. Элбэх үүт, элбэх от оттотунан сылгы ынах боҕо тоҕуоруһан үөскээн ааспыт дойдута. Наһаа үчүгэйдик ото олох таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Ол ылларга Елена Петровна уоттаах төлөннөөх салайааччы биһини олох билэтэргэ дылы туруорбат толорпаттаан хаса далта чаастан киэһэ 11-гэ дылы бу кыргыттар дьиэлэрэ уһуохтар. Комсомол диэтэхпинэ мин оччотооҕу биир күргүөмнээх, көхтөөх кэммит анаан Комсомол диэтэҕэ эдэр сааспыстан турар, иккиһинэн эппиэтинэс диэн кэлэр. Ону таһынан ти эдэр сааспар эбэн эттэхэ, комсомолга үлэлии сылдьан ыал буолбутум. Комсомол диэн мин онтон чаҕылхай сулустаах эдэр сааһым. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Аха, дьити курдук биир үйэ кэрдиис кэмин көрдүбүт, сэргээтибит, уоннуттан ханнык баҕар кэм бэйэтэ уратылаах, кэрэлээх буолар. Байанай муҥха идэһэ муус ылыыта сэргэх ый саҕаламмытынан диэн биһиэхэ ватсапка суруйаллар уонна Соболоохтооҕу норуот айымньытын дьиэтэ директор Степанова Татьяна Гаврильевна нэһилиэккэ араас интэриэһинэй култуурнай тэрээһиннэри ыытар диэн харчылаан ыыппыттар. Бэрт сэргэхтик тиһигин быспакка ыыталлар, ону таһынан коллектив бэйэлэрэ оҥорон таһаарар ньыманы тобулан айан таһаараллар дииллэр. Ону бу күһүҥҥү тэрээһиннэриттэн кинилэр үгүс хаартыскалары ыыппыттар. Сөп. Аха, дьити курдук хаартыскаларгытын, сонуннаргытын биһиэхэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыа этибит. Сөп, онон күндү көрөөччүлэрбитин сэтинньи саҕаланна дьонтон муҥха, оттон сүүйдэ идэһэ астааһыннара, билигин тыа сирин дьоно эһэргэтэ барыта билигин идэһэ астыһы дьыл буолуохтаах. Нүргэни бэйэҥ идэһэ астаһааччыгын дуу? Оттон аһаа мин бэйэм оттон дьонум, төрөппүттэрим, эбээлээҕим, эһээлээҕим астыылларын туораттан көрөр этибит. Көрө сылдьан. Аха, онтон кэлин оттон бу дьоллоох Дьокуускай куоракка сылдьар буолан оттон онтон арыйда тэйдибит диэн этиэххэ наада дии. Оттон билигин эһиги хаартыскаларгытын өссө ыытыаххытын сөп, сонуннаргытын биһин кытары тэҥҥэ үллэстиэххитин сөп. Сотору кэминэн дьэ үҥкүүлэ бырайыак туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онон дьэ ыалдьыттарбытын быйылгы үҥкүүлэ бырайыак туох уратылаах буолуоҕай бу туһунан көрөөрүҥ. Күндү көрөөччүлэр биир биһиги салгыы барабыт. Ол курдук оттон спорт тематыгар киирэр буоллахха, спорду оттон араас өттүнэн оттон дьоҥҥо тиэрдэ сатыыллар. Оттон ол курдук бу була билин көстүөхтээх Китагава рестораҥҥа. Сөп, оттон спортка то бу дуобат көрүҥүн ордук чуолаан бу хотурдааҕыта араас таһымнаах аан дойдутааҕы даҕаны таһымнаах үгүс тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Онтон бу күҥҥэ Кедагава рестораныгар дьэ сушинан дуобат оҥороннор оонньуур күрэхтэһиини ыыттылар. Олус сонун күрэхтэһии буолар буолла диэн бу манна Аскалон Семенов бараһарытта дьэ көрүөххэ эрэ. Дуомат оонньуута аан дойдуга урут-уруккаттан дьон-сэргэ кэрэхсэбилин ылыан ылар. Сөбүлэһиҥ бары даҕаны кыра эрдэхпититтэн дуомакка оонньоон-оонньоон кэллэхпит. Онтон сушиннан оонньуур диэни эһиги биирдэ эмит истибиккит дуо? Дьэ бүгүн истиҥ, сэргээҥ, көрүҥ. Китагава ресторан дуобат оонньуу сэргээччилэрин минньигэс киирсиилэргэ түмтэ. Барыта аҕыс кыттааччы бастакы миэстэ иһин күрэхтэстэ. Дьокуускай куораппыт Илиҥҥи куукуна биир бастыҥ ресторана. Маннык тэрээһини аан бастаан тэрийбэт эбит. Үгүс дьон кэрэхсэбилин ылан, маннык күрэхтэһии тэрээһинэ үтүө үгэскэ кубулуйбут. Мероприятие уже проводится второй год, то есть оно уже как ежегодное мероприятие. В прошлом году нас победила участница, которую мы выбрали из зала. Она выиграла 14 iPhone. И в этом году мы разыгрываем 15 iPhone, специально купленный в Дубае. Кыттааччылартан ирдэбил судургу. Дуобат оонньуутун быраабылаларыгар тирэҕирэн хас биирдии түһүмэххэ кыайыылаахтар биллэриллэллэр. Ким кимниин киирсэрин жеребьевка быһаарар. Толкуйдуулларыгар уопсайа 10 мүнүүтэ бэриллэр. Аны туран сиэбит дуобаттарын суши буоларын быһыытынан тута сиэн иһиэхтээхтэр, сиэбэтэхтэринэ оонньууттан туорууллар. Күрэхтэһии хаамыыта аан дойду таһымнаах гроссмейстер Матрена Ноговицына тус кэтэбилинэн ыытыллар. Бу республиканскай дуобат саахымат киинэ начальнигынан үлэлиибин. Онно бу миигин Кидагава ресторана бу маннык проектаахпыт, маннык дуобаты сэргээн, маннык күрэхтэһии ыытабыт диэн ыҥырбыттарыгар үөрүүнү кытары биһиги кэлэммит бу дуобат саахымат кииниттэн кэлэн бу судьуйалаан, оттон бу дуобат өттүттэн быраабыланы сөпкө тутуһан оонньууларыгар сүбэ-ама буолабыт. Аан бастакыннан полуфиналга Эркин Эверстов таҕыста. Кини төһө да дуобатынан идэтинэн дьарыктамматар, биир саамай сөбүлүүр дьарыга эбит. Бу күрэхтэһиигэ ох курдук оҥостон, кураанах истээх кэлбит эбит. Ханаабар хаттара бастакы параны дүгүмэтик сиэмнин аабытым. Бир ыарахан эбит. 12 штука. Холор блин полуфиналга да хамын өссө 12 не надо, финалга да көмөр өссө 12 не. Итого 36 штуканы биир холор кыйар киһиэн надо. Эрдэттэн бэлэмнэнниҥ да холобура аччык ыйын кэллиҥ да? Бүгүн ачык кэллим, а так шашкаға боллана бүтэк неделяға ойнаудым, эбер ойнаудым, шашный центрге кете барар жыбытым, оннан телефонга эмне ойнаам а так ойнаочум Бэрт ураты киирсии түмүгэ таҕыста. Кыайыылааҕынан Егор Титов буолла. Киниэхэ Дубайтан кэлбит 15 айфону уонна кэрэ буолуу дьааһыгын туттардылар. Иккис миэстэҕэ Эркин Эверстов, үһүс миэстэҕэ Гуля Лялина таҕыстылар. Кинилэргэ Китагава ресторан 5-3 тыһыынчалаах сертификаттары туттарда. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук сыаналаах биристэрдээх сушинан дуобаттааһын күрэхтэһиини булан ааспытын көрдүбүт. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит өттө эмиэ спордунан дьарыктанаҥҥыт, чөл олохтоох буолуҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Оннуттан бу спорт көрүҥэ өрүү сайда турдун диэн, инникилээх буоллун диэн алгыс тылын аныыбыт. Биһиги республика республикабытыгар спорт хамсааһына быйыл өргөйдөөх сүүс сылын бэлиэтиир. Онуоха биһиги республикабытыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр күүстээхтик ыытылла тураллар. Онтон билигин биһиги Бүлүү улууһугар тиийиэхпит. Оннуттан Бүлүү улууһугар спорт эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир дьон олус элбэхтэр. Дьэ билигин көрүөххэ. Киһи доруобуйатыгар хамсаныы улахан оруоллаах, сэргэхситэр суолталаах диир Иван Кондуков аатынан Бүлүүтээҕи гимназияҕа 31 сылын физкультура уонна ОБЖ учууталынан үлэлиир Александр Корякин. Кини олоҕун тухары успуорду өрө туппут, эдэр дьоҥҥо уопутун күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы атастаһар киһиннэн биирдэстэрэ буолар. Чолуох пропагандия буоларын быытан ыраах дистанцияларга сүүрэр этим. Бүтэһик сылларга Саамай күүскэ дьарыктанан сүүрбүт сылларым 2001 сылтан 2012 сылга дылы суукканан сүүрүүгэ Саха сирин чиэһин элбэхтик көмүскээбиппит. Хамаанда тэринэ-тэринэ хастыы да хамаанданан бараммыт. Онон билиҥҥи ыраах сүүрээччилэр ситиилэриттэн улаханнык үөрэбин. Мин олох улахан чаҕылхай ситиилэрим суох гынан баран, туох баар спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктанабын. Кыра бытааннык уһуннук сүүрүүттэн саҕалаан хайыһарынан, волейболунан, баскетболунан, тенниһинэн, мас тардыытынан, многоборьенынан барытынан дьарыктанабын. Иннинэн оҕолору бары көрүҥҥэ барытыгар уһуйабын. Уонна билиҥҥи буолар спортиваларга куорат дэгэнигэр үөрэҕирии да спортиваларга барытыгар билиҥҥэ дылы Буозаранан төрдуоннаахтар, биһоннаахтар кытталлар диэбит үрдүнэн билиҥҥэ дылы зачет биэрэн күүскэ кытта сылдьабыт. Онтон 85 сааһыгар сылдьар Бүлүү олохтооҕо Григорий Мосов успуорка сүүрүү көрүҥүн өрө туппут киһи буолар. Кини халлаан туругуттан чаҕыйбакка, хаар-ардах, бэл диэтэр тохсунньу тоһуттар тымныытыгар кыһыннары-сайыннары сүүрүүннэн дьарыктанар. Билигин да араас таһымнаах күрэхтэргэ кытта сылдьара киһини сөхтөрөр эрэ. Дьулурдар кэннилэр обычно сылдьааччыбын. Якутскайга 5 километрга бааспыкка бастаабытым. Уонна бу декабрьга эмиэ дьулурдар кэннилэрэ буолар. Онно барарым дуу. Билигин наһаа ырааппаппын. Алта иҥин 7 километры муҥутаан барабын. А так легкая атлетика бу сүүрүү ыарахан көрүҥ. Хос ааттаах королева спорта диэн. Ол аата мин өйдүүрбүнэн королева диэн үөһэ олорор буоллаҕа дии. Ону рядом Кыахтаах буоллахына рядом мин аттыбар кэлэн олор диэн курдук. Кыаҕа уох буоллахына аллара ыһар этэ. Ити курдук Бүлүү куоратыгар чөл олоҕу тутуһар, пропагандалыыр, итиэннэ физкультура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбит, билигин даҕаны үлэлии сылдьар дьон баара эдэр көлүөнэҕэ холобур буолар. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Күнү көрөөччүлэр биһиги салгыы барабыт ол курдук биһиги устудьуйабытыгар кэлэн ыалдьытты олороллор. Үҥкүүлэ бырайыак туруорааччы режиссера, дьүүллүүр сүбэ председателэ Изабелла Егорова түһэ сарданан. Түһэ сарданан. Уонна үҥкүүлэ 2022 бырайыак кыайыылааҕа Гаврил Непомнящай. Үтүө сарданан. Дьэ, үтүө сарданан, үтүө күннэн бу субуотаҕа хэтинни төрдүс күнүгэр норуоттар доҕордоһууларын күнүгэр дьэ үҥкүүлэ бырайыак көрөөччүлэригэр дьэ саҕаланаары турар эҕэрдэ буоллун. Дьэ, Изабелла оннуттан кыттааччылар кэтэһэ дьэр буолуохтаахтар биир күүтүүлээх бырайыак. Оннук бэйэ буолла дии. Биһиэхэ холобура көрөөччүлэрбит сүрдээҕин сөбүлээбит, таптаабыт бырайыактара буолар. Ол курдук биһиэхэ бу бэлиэ күҥҥэ биһи тапталлаах көрөөччүлэрбит көрөөччүлэрбитигэр маннык бэлэҕи сылтан сыл ахсын номнуо уже төрдүс сылбытынан тэрийэн үөрдэ көтүтэ сылдьар буолбут. Онтон уже төрдүс сыла буола буолла. Онно сүрдээҕин долгуйабыт, үөрэбит, онно үөрэбит, онно тэрийэр бөлөх буоламмыт сүрдээхтик өтө күүстээхтик үлэлиир Дьотон Гаврил оттон бу хотуртааҕытара Виктория Маркованы кытары иккиэн олох тутуспутунан хас субуота дьэ экраҥҥа көстөр этигит оннуттан гран-при кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн оттон күн бүгүн бу буолаары турар бырайыакка эн бэйэҥ туох үлэлээ сылдьаҕын диэн этиэххэ. Мин туох да Жюри жюрилар идем дии. Жюрилар этэн кэбистэ дии. Анят бох. Биһиэхэ уопсайынан республикабыт сүрдээх талааннаах дьоннор бааллар хэп талааннаах самородоктор алмаас курдук буолахтара дии. Онно курдук биһи Ганева сүрдээх талантливай, талааннаах, туруорар дьоҕурдаах хореограф. Ол курдук онтукайын ааспыт үһүс сезоҥҥа дакаастаабыта. Кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн олорор. Онон курдук биһи участниктарбытын кытта сразу проект бүтте даҕаны арахсан хаалбаппыт. Сиэттиһэ дьабыт. Биһи биир дьиэ кэргэн курдук буолан хаалабыт. Ол курдук биһиэхэ Ганябыт биһиэхэттэн почетный госпит буолуоҕа. Ганя бу Викторияны кытары үҥкүүлүү сылдьар түгэннэргитин көрөбүт. То бу хаҕанааҕы проекка төннөн ылыахха да холобура партнергун кытта ди олох үчүгэй ыкса сыһыаннаах буолуохтаах буоллахха ти бэлэмнэнии түгэннэриттэн билигин оттон хаҥа үҥкүүлээҕэ кыттаары сылдьар кыттааччыларга эн туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Атын боросуой буолун, аһаҕас буолун, тугу ханыгытын хараазатын иһин Түбүһэнник туох хайыр этибит. Харааза баатын тугу хайыбытын этэн иһэтибит. Ким тугу үҥкүлүөн баҕарарын хайбыт. Онну курдук Оннотон хас биирдии нүөмэр кэнниттэн бу холобура дьүүллүүр сүбэ. Чуйбайтык сүбэлиир. Эһиги итэҕэстэргитин, де, эһиги үчүрүктэргитин этэн сүбэлээн иһэллэр де. Онотон маннык төһө түргэнник маннык көннөрүнэйин охсор этигитий? Атымы тугу этэллэрин харааза истэн иһэр этим типа туох. Оны этаптарынан хайыр этим харааза. Онно үксэ оннук сахалыыны хайы киллэрэ хатыр этим. Сахалыы үҥкүүлэри уонна оннук образпытын уларыта сатыыр этим. Бүгүн маннык, онтон аныгыскы этапка уже олоҕатын буолан кэлиэхтээхпит диир курдук. Потон үҥкүүлүү сылдьаҥҥын тон долгуйар этиҥ да бу? Долгуйар. Жестко долгуйар этим. Киирэ киирэ туран илиибит илиибит чаар буолааччы. Оннук Отто забыла, дьэ бу быйылгы төрдүс сылын ыытыллар үҥкүүлээ бырайыак сүрүн уратыта хайдах буолуоҕай? Эрдэттэн бу биирэ барапсанаал, онтон биирэ то били урут иин үҥкүүлүүһүдьүбүтиин кыттааччылар этэ. Эрдэ олох үҥкүүлээбэтэх. О, биһиэхэ балатаан бастаан биһи үҥкүүлүүр бөлөхтөр этилэр ди бастакы сезоҥҥа ди. Аны просто республикабыт араас муннуктарыттан бу үҥкүү бөлөхтөрө кэлэн кыттыбыттара ди. Ол курдук эдьиийдэр, убайдар, эбээлэр ди кэлэн кыттыыны ылбыт буолахтарына биһи бу бу пандемиянан хэбээстээн дуэттары оҥоруоххайын диэн буолбут. Көтө бобуу бөҕөтө буолбута ди. Хэп аны бу дуэттары көрдөрөммүт көрөөччүлэрбит сүрдээҕин сөбүлээннэр, то көрөөччүлэрбитигэр анаан оҥорор буоллахпыт. Ол иһин дуэттары хатылыаххайын диэн буолбута. Ол оҥоро сылдьаммыт бу тэрийэр бөлөхтөр буоламмыт маннык идеялаах этибит. Тоҕо биһи маннык кыныахпытын маннык кыныахпытын сөппүт оннук кыныахха наада эбит диэн хайааммыт дьэ ол баҕа санаабытын бу сезоҥҥа толоробут. Ол курдук биһиэхэ былаана үҥкүүгэ сыһыаннаах дьоннор баар буолуохтара. Дьонно үҥкүүнэн уһулуччу олорор дьоннор баар буолуохтара. Ол курдук ахсааннара сүрдээҕин элбэх буолуо. Бардын аһаҕастык кэпсээн кэсэппин театрга дыбы хэтинни төрдүс күнүгэр киэһэ хэттэ чаастан көрүөххүтүн наада. Күндүн көрөөччүлэр ол иһин бардын аһаҕастык кэпсээн кэсэппит. Интрига баар буолуохтаах. Театрга быйылгы сезон барылартааҕар ураты буолар. 100% ураты буолар. Онно сүрдээҕин интириэһинэй буолуо, сүрдээҕин интириэһинэй антын олох тыҥааһыннаах, күүстээх кирси буолаары турар олох. Дьэ, олус үчүгэй эбит. Аха, Гаврил, оттон бу быйылгы сезоҥҥа кыттар кыттааччыларга табаҕаһанаа курдук. Эн бэйэҥ оттон таһымнаах үҥкүүһүт, кыайыылаах эйэн киһи быһыытынан сүрүн болҕомтон ордук туохха ууруохтарын наада эбитэ. Тун элбэх хаҥа дьиэ наада, уонна өйдөһүү наада бэйэ-бэйэни кытта уонна жюрилар этэллэрин барытын истэн иһин туох кыракыйда тыллар маннык улахан туохтаах буолаллар туохтаах суолталаах те ону музыкальный материал движение хаҥа идея буолуохтаах хаҥа оҕус киллэрии буолуохтаах Изабеллаттан дьүүллүүр сүбэ председателяҕын ди председатель этим була ону үҥкүүккэ сүрүннээн сүрүннээн тугун сыналыы этигитий? Үҥкүүһүккэ диэн. Оттон биһиэхэ буланы кыттааччы диэн баар этэ булла дии. Онно хореограф. Хэп хореограф буллаанна холобура бу кыттааччытын угуйан үҥкүү алыбыгар киллэрэн кини аан бастатынан педагог буолуохтаах, онно психолог буолуохтаах. Хэп оннук буолар буоллаҕына убаастабыл сыһыан убаастабыллаах сыһыан баар буолар буоллаҕына ханнык баҕар бу Ганялаах Вика холобурдарынан көрдөххөтөн тамдыан үөскээн кыайылаах үрдүк аатын хаһан баҕар сүгүөххэ сөп. Вот. Оннук Өйдөһүү, өйдөһүү өйөһүү баар буолан наада хаһан баҕар. Аны билет боросудда кэттэххитин ынах ынаҕы кытта маҕараһан билсэр буолланы киһи киһини кытта кэпсэтэн сэргэһэр буолла диэбиттэ. Оннотон көрөөччүлэр куоластааһыннара иһин биир улахан оруоллаах буолар. Оннук буолар, оннук буолар. Тойтор биһи көрөөччүлэрбит биһиэхэ оттон уже бу проект кыттыылаахтарын курдук буолан хаалаллар. Онно бу үҥкүлээ проект уратыта диэн бу бүтүн республикаты биир сиргэ түмэр. Түмэр онно буолан это просто толох этэргэ диэри били концерттары гастрол буолар буоллааны үҥкүлээ проект кэнниттэн биирдэ концертка кэлэбит диэн буолар түгэннэр баар буолаллар. Онно сүрдээн долгуйабыт, үөрэбит онтон. Аха. Сөп, дьэ, махтанабыт Изабелла уонна Гаврил бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Оннотон мэһаныахпар үҥкүүлээ бырайыак баар буолан, көрөөччү, саха көрөөччүтэ дьэ бу үҥкүү хайдах курдук кэрэтин, кыраһыабайын уонна улахан үлэттэн тахсарын көрөн саналаабыт буолуохтаах. Оннотон сыаналыыр уонна инники күөҥҥэ дьэ тутарга аналлаах бырайыак дии саныыбын. Сөп, онон киһи дьоҕура талаана уонна кыаҕа көстөр дии. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу субуотаҕа сэтинньи төрдүс күнүгэр үҥкүүлээ бырайыагы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри байанайдаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.